Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Bin Señor, bin biba meimei di nos i supla bo rosea riba nos. Risibí nos alabansa i nos adorashon ku bo ta meresé mas ku tur otro kos. Oh Señor, Oh Señor, nos a sinti bo presensia. I I ta ta p'esei, p'esei, i ta p'esei, nos ta kanta. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Nos alabamos, Dios. Gloria, aleluya, Aleluya. Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Nos stimamos, Señor. Gloria, aleluya, Aleluya. Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos Dios tin. tan tremendo nos tin. Oh, ki Dios tan tremendo nos tin. E ta nos Salbador. Oh, ki Dios tan tremendo nos E ta tin. nos Protektor. Oh, ki Dios tan tremendo nos E ta nos tin. Salbador. Oh, ki Dios tan tremendo nos E ta tin. nos Salbador. Oh, ki Dios tan tremendo nos tin. Aleluya. Oh sí, Señor. Oh, tan tremendo Dios. Aleluya, Señor. Oh sí, Señor. Oh, nos bisa, Señor. Ki grandi bo ta, Señor. Ki grandi nos Dios ta, pasobra bo ta hasi kosnan grandi pa nos, Señor Dios. Ki grandi nos Dios ta. Nos Dios ta grandi, bèrdat? Amèn, aleluya. Nos Dios ta grandi, bèrdat? Aleluya. Nos ban kant'é, nos Dios ta grandi, aleluya. Ki grandi nos Dios ta. Ki grandi Dios ta, ban kant'é ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Ki grandi Dios ta, ban kant'é ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Semper el Kambia, kambia, kambia. Es Dios di eternidat, prinsipio i fin, prinsipio i fin. Dios ta trese lus, Spiritu Tata Yu, el León, el León. Grandi Dios ta, ban kant'é. Ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Ki grandi nos Dios ta. Ki grandi Dios ta, ban kant'é. Ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Splendor. Splendor di e gran Bistí ku Rei, su mahestat. Bistí ku mahestat, lagando mundu henter regosihá den dje. E lus ta E lus ta rondon'é. Tur tur skuridat ta bai. Skuridat ta bai, ta tembla pa su bos, ta hui di temor. Ki grandi Dios ta, ban kant'é. Ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Ki grandi, ki grandi. Ki grandi Dios ta, ban kant'é. Ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Alsa mi man, Alsa mi man, duna bo gloria. Duna bo gloria. Alsa mi bos, Alsa mi bos, ban adorá bo. Ban adorá bo. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Bo meresé. Bo meresé. Alsa nos man, alsa mi man, Alsa mi man, duna bo gloria. Duna bo gloria. Alsa mi bos, Alsa mi bos, ban adorá bo. Ban adorá bo. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Bo meresé. Bo meresé. Dios riba tur Dios. Dios riba tur Dios. Ta digno. kiko ta ta bin den momento ku ke sa ku ta stroba bo, ku ta desvia bo, pero Dios tin nos tene. Satanas por bin ku kiko ta, pero ora bo ta yu di Dios, Dios ta bisa e bai, pasobra esaki ta di mi. Amen. Proklama esei riba bo bida, pasobra nos ta di Dios. Anto tur kos nos por den Dios, pasobra nos tin El. Pasobra E ta duna nos fortalesa. Amen. Kere esei, mi rumannan. Djamar. Tin momento ku mi karga ta duru. Tin momento ku mi ta komprondé. Pero mi sa ku bo ta kana ku mi. I mi sa ku bo tin mi tene. Satanas ke bin purba Hesus bo te skuridat rondona mi bo lus den sigur bo palabra Hesus da mi sosten i mi sa ku bo tin mi tene. Señor Hesus, abo nunka a faya mi. Den tormento bo a yuda mi vense. Bo gracia, Señor, e ta suficiente. I mi sa ku bo tin mi tene. Satanas ke bin purba Hesus bo te skuridat rondona mi bo lus den sigur bo palabra Hesus da mi sosten i mi sa ku bo tin mi tene. I mi sa ku bo tin mi tene. Aleluya. Nos Dios tin nos tené. Nos Dios tin nos tené, bèrdat? Ta p'esei nos ta kanta awe ku nos ta sirbi un Dios maravioso, ta bèrdat? Pasobra nos Dios ta maravioso. Nos Dios ta grandi, nos Dios ta tur tur kos. Mi ta sirbi un Dios maravioso. Mi ta sirbi un Dios maravioso ku ta hasi kosnan ekselente. E ta santu i grandi, todopoderoso. Señor ta bon pa mi. E solo E so lo mi adorá, pasó e ta meresé mi amor. Risibí e gloria i tur honor, Señor. Ta Bo a lanta mi. Ta Bo a lanta mi ku bo forsa i amor. No ta importá, Dios. No ta importá den ki kondishon m'a haña mi aden. Un kos so mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é, kuantu mi ta stim'é. Risibí e gloria i tur honor, Señor. Ta Bo a lanta mi. Ta Bo a lanta mi ku bo forsa i amor. No ta importá, Dios. No ta importá den ki kondishon m'a haña mi aden. Un kos so mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é, kuantu mi ta stim'é. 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 Aleluya. Nos ta stima Dios, berdat? Nos ta stima Señor. Oh, sí, Señor, nos ta stima Dios. Un aplouso pa Dios, amén. Nos ta stima Dios. Aleluya. Oh, sí, Señor, aleluya, Señor, nos ta stima Dios. Nos ta stima, nos ta adorá Dios. Oh, sí, Señor, Bo ta komienso i fin, oh Tata. Bo ta Alfa i Omega, Señor, aleluya. Oh, sí, Señor. Sí, Señor. Nos ta stima, Señor. Stimamos, Señor. Nos ta stima, Señor. Nos stimamos, Señor. Oh, Bo so ta Dios. Sí, Señor. Risibí Gloria i tur honor, Señor. Ta Bo a lanta mi. Ta Bo a lanta mi ku bo forsa i amor. No ta importá, Dios. No ta importá den ki kondishon m'a haña mi aden. Un kos so mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é, kuantu mi ta stim'é. Lo mi keda bis'é, kuantu mi ta stim'é. Lo mi keda bis'é, kuantu mi ta stim'é. Sí, Señor, aleluya. Nos ta sigui kanta, alabá Dios. Jehová is your name. Oh, sí, Señor, Jehová is your name, Señor. Oh, sí, Señor, aleluya. Jehová ta bo nòmber, Tata. Oh, sí, Señor, nos ta kanta, nos ta adorá, Dios, pasó ta Bo so, Señor, Dios ta digno di nos adorashon, oh Tata. Abo so meresé tur kos, Señor Dios. Nos ta gradesido na bo, Tata. Pordoná nos, Señor Dios, pa tur loke ku nos a hasi, ku no ta segun bo boluntat. Pero simplemente abo sigui guia nos, oh Tata. Sigui guia nos, Señor Dios. Jehová is your name. Jehová is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is Dios ta akinan, sí. Dios ta akinan, amèn. Dios ta akinan, amèn. Amèn, amèn. Na nos kanta ku Dios ta. Oh, sí, Señor, you are here. You are here. Yes, Lord. You are here. And you said you'll never leave. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you, Lord. You are here. And you said you'll never leave. We need you, Lord. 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 We need you, Dios, you are here. Lord. You are here. And you said you'll never leave. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you, Lord. Oh, Dios, bo ta akinan. You are here. And you said you'll never leave. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you, we need you, Lord. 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 We need you. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you, You Lord. are true. You are true. And your promises remain. We trust you, Lord. We trust you, Lord. We trust you, Lord. You are true. Bo ta di bèrdat, Señor. And your promises remain. We trust you, Lord. Nos We trust konfiamos, you, Señor. We trust you, Lord. We trust in you. We trust you, Lord. We trust you, Lord. We trust you, Lord. We trust you, Lord. We trust you. We trust you. We trust you, Lord. Señor. We trust you, Lord. We trust you, Lord. We trust you, You are Lord. King, you are King, you are King, and you reign forevermore. Reign in my life, Reign in my life. reign in my life. Ban bisa, Señor, abo ta Rei. You are King, and you reign forevermore. Reign in my life. Reign in my life. Reign in my life. Sí, Señor, reina den nos bida, oh, sí, Señor. Reign in my life. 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 Reign in my Para life. músika rato. Nos ta stima Dios, bèrdat? Mi ke bo kanta di henter bo kurason. Nos ta bisa, Señor, we love you, Lord. P'e por tende, pensa i konosé kada un di nos kurason kiko nos mester, pero segun su boluntat, amèn. Sigur Dios su boluntat, Señor. Sigur abo su boluntat, oh Tata. Ta p'esei nos ta stima bo, Señor. Ban bisa Señor. Ban bisa Señor, nos stim'é. Oh sí, Señor. We love you, Lord. Bisa Señor, we love you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord, we Lord. love you, we love you. We love you, Nos ta stima bo, Lord. Señor. We love you, Lord. We love you, Lord. We love you. We love you, Lord. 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 We need you, Lord. We need you, Lord. We need you to move, Lord. We need you to touch us today, Lord. We need a healing, Oh Señor, Lord. cura, sana, We Señor. need a move from you, Move, God. Señor, move. We need a touch from you, Oh sí, Lord. Señor, nos mester We di need bo toke, oh Dios. deliverance, Oh Lord. sí, Señor, We revelamos. need you to move in this Move, oh place, Lord. Dios, move. We need you to move Move, right oh now. Dios, move, sí, We need you to Señor. break every chain, Oh, Lord. quiebra cadenas, Yeah. We Señor. need you to move in this place, Oh sí, Lord. Señor, We aleluya. need you to move. Oh sí, Señor, aleluya. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you, Oh, we need you to Lord. move in this We place. need you, Lord. We need We need you, Sí, Señor, todo Lord. Dios. We We need you, Lord. We need you, Lord. We need you, Sí, Señor, nos Lord. mester di bo, bisa Señor. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you. We need you, Lord. We need you, We need you, Lord. We need you, Lord. Sí, Señor. Danki, Señor, aleluya. Oh, sí, Señor, aleluya. Oh, sí, Señor. Nos ke pa bo yena nos, oh Dios, aleluya. Ku bo gran unshon, oh Tata. Oh, sí, Señor, aleluya. Oh, sí, Señor. Break every chain, Lord. Break every chain. Break every chain, break every chain, break every chain, break every chain, break every chain. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. To break there's power in the name of Jesus. To break every chain, break every chain. Bin Spiritu bin, yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Purifiká mi, laba mi, renová mi, sana mi, oh Señor, ku bo poder. Purifiká mi, laba mi, renová mi, sana mi, oh Señor, mi ke ta di bo Dios. Bin Spiritu bin, yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Bin Spiritu bin, yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Purifiká mi, laba mi, renová mi, sana mi, oh Señor, ku bo poder. Purifiká mi, laba mi, renová mi, sana mi, oh Señor, mi ke ta di bo Dios. Oh Señor, mi ke ta di bo Dios. Oh Señor, mi ke ta di bo Dios. Mi ta entregá. Mi ta entregá, mi ta entregá, entregá. Tur mi karga na mi Kristu, mi ta entregá. Mi ta entregá. Mi ta entregá. Tur mi karga na mi Kristu, mi ta entregá. Laba mi mas blanku ku sneu mi ta. Mas blanku sí, ku sneu mi ta. Laba mi Mas blanku ku sneu mi ta. Señor, laba nos. Mi ke prepará, so nos bai drenta den momento di orashon. Si bo tin un petishon, obviamente, skirbi, bo ta libremente pa bin tir'é den e kaha, si bo deseá asina. Awe mi ta kontentu. Ora mi a tende e tema awe meinta, Caminda Señor ta bay haci hende nobo. Bo sa tin bia bo ta lucha cu cosnan cu bo mes no tin forsa pa cambia. Pero danki Dios cu Dios por pone un final den nos bida y duna nos un etapa nobo. Amen. Y manera nos a scucha, si un hende ta den Cristo, e ta un criatura nobo. Pero awe me inta mi ke papia di un persona kisas bo tambe ta identifica cune. El a lucha hopi cu un debilidad ke tabata tin. Pero na momento cu el a topa cu Señor, su bida cambia. Mi ta papiando di e homber Jacob. Jacob a nace y e tabata ta e tabata usa e instrument p'e gana of logra cos den bida como un gañador. Y bes tras bes e tabata gaña y e tabata enfrenta dificultadnan, consecuencianan. Y un dia e tabata keta otro. Y Señor ta presenta den su bida. Y Bijbel ta bisa bo cu Señor ta puntrele su nomber. Awe kisas si mi puntra un hende awe meinta, cua ta bo nomber? Kisas hende na bo nombernan. Un hende ku ta logra. Un frakasá. Un ku no ta bai logra nada den e mundo aki. Kisas nan a bisa un adikto, un buraché, un mujeriego, un hòmber machista, un muher sin karakter. Pero awe Señor a bisa, Señor a bisa Jacob i Señor ta bisa awe, Bo nòmber lo no ta asina mas. Lo bo no ta bai tin e nòmber ku hende a duna bo ei mas. Bo nòmber lo ta bai ta otro awe meinta. Bo ta bai tin nòmbernan, e nòmber ku Dios ke duna bo awe meinta. Amen. Dios ta bai bisa bo, bo ta presioso. Bo ta e yu di Dios. Bo ta un vensedor awe meinta. Amen. Ke men mi ke bisa bo awe meinta, no ta importá kiko si hende a bisa, pero loke Dios tin bisa pa bisa pa bo awe meinta. P'esei mi ke pa bo prepará bo kurason pasobra Dios ta bai hasi kosnan grandi. Un ta importá ku bo a frakasá. Awe Señor ta bai hasi un komienso nobo. Señor ta bai kue e e mesun klei ku a frakasá i traha un vaso nobo. Amen. Señor ta bai kue e hòmber mará i hasié liber den e nòmber di Hesus. Señor ta bai kue e dama awe meinta ku kisas tin e karakter, e rasgo di karakter ku e mes no ke i dun'é un rasgo di karakter awe meinta. Ku e kabayeronan ta bisa, Wow! Ke presioso dama awe meinta! Señor ta bisa, Mi ta bai hasi algu nobo. I Beibel ta bisa, Jakòb a lucha huntu ku Dios. Mi ke bisa bo, ta huntu ku Dios nos por ta mas ku vensedor. Ta huntu ku Dios nos por ta un otro persona. Ta huntu ku Dios tur kadena ta wòrdu kibrá manera nos a kanta. Ta huntu ku Dios nos kas, nos hogar, nos yunan por wòrdu renobá. Yahweh meinta ta e meinta ku Señor ke hasi algu nobo den kada un di nos bida. Amèn. P'esei prepará bo kurason pasobra Señor ta akinan. I kaminda Señor ta, tin transformashon. Awe mi kere sa e nòmbernan ku a bisa públikamente awe meinta ku Señor mi kier pa bo hasi algu nobo den mi bida. Nos tin e famia Al Alberto, famia Alberto awe meinta, Etelin, nos tin Claudette awe meinta, nos tin Meredith. Nos tin Johnny awe meinta. Nos tin Rasham i Sherry tambe ku ta pidi pa Dios hasi algu nobo den su bida. Nos tin Sherly tambe awe meinta i nos tin Sefrit ku ta pidi pa Dios. hasi algu nobo den nan bida awe meinta. Pa Dios hasi algu nobo den nan bida i bendishoná nan. Tambe awe meinta e ta bisa, Mi kier Mi ke un bida nobo. E enemigo horta i mata tur kos den mi bida. Pero e ke un bida nobo awe meinta. E no a skibi su nomber. Kisas e persona ta aki den of e ta mira nos atraves di e e red sosial awe meinta. Mi ke bisa bo pa bini na e Kreador di bida nobo. Amen. Ku ta Kristu Hesus. E enemigo por a horta, pero manera el a hasi ku Job, Dios ta bin debolbe bo bek tur loke bo enemigo a horta fen bo. Bo goso ta bin bek. Bo milager ta na kaminda awe meinta den e nomber di Jesus. Nos tin Astrid tambe ku ta pidi awe meinta. E ta yama Dios danki i e ta pidi pa Marcia, Gerda i tambe Angeline. Elvio y tambe ta pidi pa Aishel y tambe dinter e e ministerio di Ora di Poder aki. Amen. Nos tin Ilvia Defu tambe ku ta pidi un milager di salbashon y orashon pa su nietu. E ke e ke bin pa An, e ta pidi pa Dios hasi un milager di salbashon p'e, pa su nietu, pa e stòp ku rebeldia. Ku Dios suabe meinta por bishitá e nietu ei, e nietu ei den famia di Glen, e, e señor. Nos tin Cassandra tambe ku ta pidi Dios danki awe meinta. E ta pidi Dios pa yuda su su yu Dairoson p'e libr'ele di morto i tambe di malu awe meinta. Ku Dios por yuda Dairson awe meinta. Dios por bendishon'ele grandemente. Esaki tambe ta pidi, ta Ilvia mi ta pidi tambe gradisi Dios pa e eksamen. E ta pidi pa ora e persona bai hasi eksamen, ku su eksamennan por sali bon. Tambe ta konfia ku Dios lo bai kuné i lo tambe. Esaki tambe ta Astrid ta pidi pa tur e hendenan enfermo. Nos tin Elsa tambe ku ta gradisí Dios pa su salú. Ku Dios por bendishoná Elsa grandemente i e por sigui rekuperá. E ta bisa gloria pa su yu, pa Dios kita e adikshon di alkohòl awe meinta. Awe meinta ta e meinta kaminda Dios ta bai kibra kadenanan. Amen. Nos tin Dolores tambe ku ta kambia, e ta pidi Dios pa kambia su bida awe meinta, ku Dios por kambia su bida berdaderamente. Nos tin Shelmin ta pidi pa su salú i pa su yu i su nietunan awe mi. Nos tin Dalia tambe ku ta pidi pa su yunan, pa nietu i tambe ta pidi pa iglesia ku ta alabando Dios, alabando Dios awe mi. E tin, nos tin Luisa tambe ta pidi pa su salú i su famia. Esaki ta, no, esaki ta dos bias ki. Sí. E ora eseinan tabata e petishonnan awe meinta ku ta kose, pero mi ke para riba dos petishon awe meinta. Nos tin dos persona ku ta mi ta kere nan ta den e sala aki. Uno ta Edmond Sambo. Ku hasi kumpleaño awe meinta mi ke pidi ruman bin dilanti pa nos por resa pa ruman. Dios bendiciona bo ku hopi aña mas di bida. Anto nos tin tambe dor ku nos no tin e servisio mañan Dios ke nos ke para na dje tambe awe meinta ku ta Michael Principal. Mi sa cu e ta aki den ta. Michael ta aki den? Michael, si mi a responder ser malo, sorry. Principal. Michael Principal ta aki den? Gloria na Dios. Nos ta reza we meinta. Dios bendiciona bo, brother. Maske cu ta mañana Dios ke, nos ta cuminsa reza. Pa Dios tabata ayer Dios bendiciona bo 70 aña Dios por sigui duna bo mas di. nos resa awe. Señor nos Dios, Tata awe mainta nos ta presenta e dos caballeronan aki, Señor. Uno tata cu abo awe mainta extende su bida y b'a lag'ele haci 70 aña, Señor Dios. Tata nos ta gradeci bo, nos ta yama bo danki, Señor, y nos ta alaba bo, Señor, cu abo, Señor, su man ta riba e caballero aki su bida awe mainta, Señor. Tata nos ta encomenda su bida den bo man, Señor, y nos ta confia cu abo, Señor, lo sigui, Tata, tene su bida den bo man y asina cu e por tin mas aña mas di bida, Señor, y fortaleza cu ta bini for di bo, Señor. Y Tata, mi ta pidi bo tambe pa sigui tene riba e caminda, Señor, cu animo, pa asina, Señor, sea e ta drumi of e ta lanta o e meinta, Señor, ora abo bini, e por bai biba cu bo pa semper o e meinta, Señor. Esaki ta e regalo di mas grandi, Señor Dios, cu mi por pidi p'e awe meinta, cu ta bida eterno den Cristo Jesus, Señor. Bendicionele cu bida awe meinta, mi ta pidi bo den e nomber di Jesus, Señor. Y Tata awe meinta, mi ke pidi pa Michael tambe. Danki p'e cosnan grandi cu abo a haci pa Michael. Enemigo, Señor, a trata na mara Michael, Señor. Pero Tata, ora e ora yega, abo a bini y ba kibra e cadenanan di oscuridad riba Michael su bida, Señor. Y nos ta gradeci bo pa loke bo a haci p'e y con abo, Señor, ta restaurando Michael su bida cada dia di nobo, Señor. Y haciendo un ehempel di bo poder, Señor Dios. O tene Michael, Señor Dios, den bo camindanan, Señor. Bendiciona Michael grandemente, Señor. Bendicionele cu bida, Señor, y tambe bida eterno, amen. Bendiciona su famia, Señor Dios. Cu Tata e por ta un ehempel den su hogar y den su famianan. Esaki mi ta pidi y mi ta gradici, Señor Dios, den e poderoso nomber di Cristo Jesus. Amen, amen. Y Dios bendiciona bo, brother. Dios bendiciona bo. Mi quiero dar un testimonio chiquito. Mi recuerdo que nos tur ora nos chiquito kom de corre tayo, den kaya, pia bou, romo sunu. No imagina ku awe ayera, mas di 70 aña. Bo no ta imagina ku por 70 aña awe. Tur e konan mei mei ei no ta válido. Tur kos a pasa forbij. Tur e kosnan a pasa forbij. Yu, tata, mama, tur kas, kiko, tur a pasa forbij. Awor mi ta mi dilanti e 70 aña. Mi tin un gana di pidi aki mi a siega. So, pa ami tiene tin mas anto aña ku mi. Pero pa ami ta un kos hopi. Danki Señor. 70 aña den Cristo, brother. Dios bendiciona bo grandemente. Gloria na Dios. Cu 70 aña, pero den Cristo. Que esperanza di bida eterna, amen. Laga nos reza, awe meinta. Señor nos Dios, Tata eterno, awe meinta, Señor. Nos ta halsa e peticionnan aki dilanti bo trono di gracia, Señor. Nos ta gradici bo, Señor, cu abo, Señor, ta atento na cada peticion cu ta subi na bo trono di gracia, Señor. Pero, Tata, nos ta alaba bo no solamente cu abo ta atento, Señor, abo ta interveni den cada circunstancia, Señor. Abo ta bendiciona, abo ta libera, abo ta sana, Señor Dios, manera abo so por awe meinta, Señor. O Tata, awe meinta, Señor, tin hendenan awe meinta cu a bini, Señor Dios, cu awor si, Tata, nan ke un cambio drástico den nan bida, Señor. Kisas nan a lucha, Señor Dios, riba nan mes forsa awe meinta, Señor. Pero Tata, awe nan a scucha cu tin un cu tin poder, un cu tin poder sobrenatural pa cambia cualke circunstancia, cu ta Cristo Jesus awe. Haci bo hazaña awe meinta den nos bida, Señor, y den bida di otro awe meinta. Asina, Señor, nos por alaba bo, nos por duna testimonio con grandi, cos grandi aba haci, Señor. Manera aba cambia bida di Jacob, cambia nos bida awe meinta, Señor. Duna nos un nomber nobo, Señor. Kisas awe meinta, Señor, hopi hende a duna nos nombernan, pero Tata, awe meinta nos ta cla pa tuma e nomber cu abo ta bay duna nos. E nomber di Yu di Dios, precioso den bo bista, Señor. O Tata, awe meinta. Hasiele, mi ta pidi Bo, Señor. Bendishoná kada un di e petishonnan aki, Señor, i bishitá kada un awe meinta, ku tambe pa un òf otro motibu no por ta den e sala aki, kisas pa un malesa nan por ta riba e kama. Bishitá nan tambe awe meinta, Señor. I Tata, manera e hòmber paralítiko balant'é for riba e kama, lanta nan for di nan kama e malesa awe meinta. I asina nan tambe por duna testimonio ku abo ta a lanta nan for di e kama ei, Señor. Bishitá nos hogarnan awe meinta, Señor. Tin yunan ku ta rebeldiando, Señor. Pero Tata, abo konosé kurason di nos yunan, Señor Dios. Duna nos sabiduria pa nos sa kon nos ta deal ku nos yunan awe meinta, Señor. Yuda nan den e momentunan, pasobra tin hopi kos ku e enemigu, Señor, ta prepará pa nos yunan i ta ataká nos yunan. Pero awe meinta den e nòmber di Hesus nos por ta vensedor, Señor Dios. Danki, Tata, awe meinta i bendishoná awe meinta, Señor, esun ku ta beiba palabra awe meinta, Señor. Bendishoná su lepnan awe meinta, ku e por papia poderosamente meinta awe meinta, Señor. I ku bo palabra por surti efekto. I Tata awe meinta nos por mira awe meinta bidanan wòrdu transformá. Hende wòrdu hasi liber, Señor. Karakternan wòrdu kambiá, Señor Dios, den e nòmber di Hesus. Danki pa loke bo ta bai hasi. I tur wowo ta riba bo, Señor, pa loke bo ta bai hasi awe den e hogar aki, den e lugá aki. Nos ta pidi, nos ta gradisí den e poderoso nòmber di Cristo Hesus. Amèn. Awe meinta. Gloria na Dios. Amèn. Awe meinta promé ku nos bai. Mi ke resa pa bo. Awe mi ke resa pa, normal mi sa buta sinku, awe mi ke resa pa shete persona awe mi. Awe Dios a buta riba mi kurason pa mi resa pa shete persona. E, e, e sifra kompleto awe meinta, amen. Awe shete persona, si abo a bini awe meinta, bo tambe ta luchando i bo ke ta un hende nobo den Cristo Jesus awe meinta. Mi ke hasi orashon pa bo awe meinta. Nos a mira dos man bai dilanti awe meinta. Nos ta kuminsá resa. Bon, laga nos kuminsá ku e señor. Ke pa mi, ami ke gradisí Dios pa tur lokual e ta hasi den mi bida i lokual e ta bai hasi. Mi ta pone tur kos den su man. Mi no ke weta nada. Mi ta entregá mi mes den su man i dun'é danki i pa lokual e ta bai sigui hasi pa mi. Amen. Mi ke resa pa e señor aki. So ta un hende ku mi konosé dja serka i mi sa su luchanan. Pero mi a bis'é spera riba Dios. Dios no ta tarda i nos ta lubidá. Señor nos Dios, awe meinta, Tata, mi ta presentá e mama aki awe meinta, Señor. Abo konosé su luchanan. Abo konosé su flakesanan, Señor Dios. Pero Tata, abo nunka a pèrdè for di bo bista, Señor. Danki pa loke bo a bin ta hasi den su bida, Señor. Danki pa restorashon di su bistanan, Señor Dios, manera abo so por hasi, Señor. I Tata, nos ta konfia ku abo lo sigui hasi loke bo tin ku hasi den su bida. Pasobra, Tata, Tin bia abo ta permití kosnan bin den nos bida, pero ta pa abo revelá na nos ken abo ta berdaderamente, Señor. Bendishoná e dama aki grandemente i tambe bendishoná su yu tambe grandemente, Señor. Ku nan kas por ta bendishoná, ku nan entrada i nan salida por ta bendishoná, Señor Dios. I Tata, laga nan sa ku abo, Señor, lo ta e kapitan di nan bida, Señor. Danki, Tata, pa loke bo a hasi i loke bo ta bai sigui hasi den nan bida. Nos ta pidi gradisí den nòmber poderoso di Cristo Hesus. Amèn, amèn. Ku Dios bendishoná bo. Amèn. O Tata, mi ta pidi bo pa bo kòrda riba mi tambe, hasi mi e persona nobo, Señor. Mi tambe ke ta e persona nobo. Señor, mi ta pidi bo, Señor, kòrda riba mi kas, mi trabou, mi parti di finansa, Señor. Señor, enemigu a baha ku furia riba mi, Señor. Señor, mi ta pidi bo pa abo por intervení i ranka mi for di e gara di enemigu, Señor. Nos ta resa. Señor nos Dios, Tata Eterno, awe meinta mi ta presenta e kabayero aki. Ku Abba yama for di skuridat na bo lus atmirabel, Señor. Tata, apesar ku el a sigui bo, Señor, bientunan kontrali ta asotá su hogar, su bida, Señor Dios. Tata awe meinta, Señor, e ta pidi bo, Señor, pa abo por yud'ele ku e lucha ku e tin, Señor Dios. Abo konosé su lucha, Señor. Abo por hasiele liber for di e lucha ei, Señor. Pero laga e kabayero aki, Señor Dios, por komprondé ku abo, Señor, tinele den un proseso, Señor Dios. Den un proseso di kresementu, Señor. Ku e por wak atras, Señor, ku e ta pará na mesun kaminda, e ta avansando riba e kaminda, Señor Dios. I ku loke abo a kuminsá, siguramente abo lo terminé, Señor Dios. Bendishoná e kabaljero aki, Señor. Tene su fe, Señor Dios, pa asina e por keda ku konfiansa den Bo. Apesar, Señor Dios, ku tormentanan por bin, la e keda na Bo lado, Señor. Semper bai na Bo lado. I Tata, mi ta bisa manera Bo a bisa Jairo, Sigui kere, kabayero. Djis sigui kere. Pasobra Señor tin kosnan grandi pa hasi den bo hogar i den bo bida, Señor. Danki, Tata, pa loke bo ta bay hasi. Habri kaminda, Señor, pa su finansia, Señor. Proveé pa e por sostené su hogar, mi ta pidi bo awe mei, da, Señor. I danki pa tur loke bo a hasi, den e nomber poderoso di Cristo Jesus. Amen. Ku Dios bendiciona bo. Sigui konfia, sigui kere awe meinta, kabayero. Dios bendiciona bo. Laga nos reza. Señor nos Dios, Tata, awe caballero aki ta pidi bo, Señor, pa abo por ilumina su mente awe meinta. Tata pa bisa nos pa nos por cuida nos mente riba tur cos. Paso e enemigo, Señor, ta di focus riba nos mente, Señor. E ta desea pa cue nos mente y cadena nos mente, Señor. Pasobra ora e cadena nos mente, e tin nos tur nos ser, Señor Dios. P'esei, Tata, awe meinta, mi ta pidi bo, Señor, drenta ku bo lus awe meinta den mente di e kabayero aki, Señor. Laga bo Spiritu Santu por iluminá su mente awe meinta, Señor. Ku awe meinta, Señor, su wowonan por mira na bo awe meinta, Señor. Kore ku tur skuridat riba su mente, su alma i su kurason awe meinta, i hasié lo un hende nobo awe meinta den e nòmber di Hesus. Danki pa loke bo ta bai hasi pa e kabayero aki, Señor. Revelá bo mes na dje awe meinta i manifestá bo poder den su bida. Ku awe e por ta un hende nobo den Kristu Hesus awe meinta. Danki, Tata. Danki pa loke bo ta hasi p'e. Danki p'e lus djariba manda na su mente awe minta i saka enemigo for di su bida di awor i pa semper den e nomber di Jesus. Danki ku Dios bendiciona bo awe minta i hasi bo hende nobo. Mi ke pidi bendishon pa Aisha dikon mi a lanta mainta awe mi a pidi Dios na mi forsa pa mi skohe un boutismo ku mi por kambia mi bida i ya nunka mi no a skohe pa hasié semper mi a skohe den kaminda maldat ya mi a pidi Dios na mi forsa pa mi por tin un bachi nobo ku mi por ta para manera un kabayero riba mi pia. Declaré awe meinta un homber nobo. Palabra Nos- no ta hopi. Nos ta bay reza awe meinta. Cristo e ta un homber nobo. Caballero awe meinta, bo sa ora e parti caminda Señor ke haci bo algo nobo. Semper ta bin pa stroba, pero decidi pa Señor awe meinta. Awe bo ta bay ta un hende nobo. Awe Señor ta bay haci bo liber den e nomber di Jesus. Awe bo libertad ta bay cuminsa awe meinta den e nomber di Jesus. Laga nos reza. Señor nos Dios, Tata Eterno, o nos ta alaba bo awe meinta pa e cabayero aki, Señor. A pesar di su temor, a pesar di su duda, Señor, awe e ke dal un stap bini cerca bo, Señor Dios. Abo a bisa nos, Señor, ken ku bin serka bo, abo lo no tira afó. P'esei awe meinta mi ta pidi bo, rèk bo man. I tene e kabayero ei inked den bo reino, Señor. O Tata, awe meinta mi ta pidi bo sak'el for di skuridat i hib'el den bo lus admirabel awe meinta. Tata, awe meinta, Señor, bo sa kuantu enemigu, Señor, a mara e kabayero aki. Pero awe meinta bo ke hasiel liber. I si abo ke hasiel liber, ken por skoba bo awe meinta, Señor Dios? P'esei awe meinta nos ta deklará e kabayero aki liber den e nòmber di Hesus awe meinta, Señor. Awe, Señor, bo ta bai bistiel ku un paña nobo awe meinta. Bo ta bai hasiel un kabayero ehèmpel di bo poder awe meinta, Señor Dios. O danki, Señor Dios, pa abo a kibra su kadenanan. Danki, Señor Dios, ku abo a hasiel e liber den e nòmber di Hesus, Señor Dios. Tata, laga su desishon por ta firme awe meinta. O Señor, e ta laga mi kòrda riba mi bes. Ku miedu e por lanta bai dilanti, pasobra kos grandi Señor tin prepará p'e. Enemigu ke wanta nos mará, pero awe tal bo sta pi fe, brother. Lo bo no, lo bo no kose, brother, lo bo no, um, lo bo no repentí awe meintas, brother. Loke Dios tin pa bo ta kosnan grandi. Ku Dios bendishoná bo i ku Dios por warda bo den e nòmber di Hesus. Amén. Mainta m'a drenta anto m'a emoshoná. Mi ta kòrda mi tabata wak Facebook, mi a mira e guy, e mucha hòmber, Gregory Pastor, a bana lusnan di tráfiko, bati awaseru hasi orashon ku e hòmber aki. Ba hasi orashon ku e hòmber aki. Hòmber aki bata yende lusnan di tráfiko na Pietermaai den su ròlstul. Lucha! Anto awe ki nos ta mira, esun ku kere lo risibí. Anto awe mi mira e hòmber sintá aki den, m'a emoshoná, pasobra Dios ta real. Esun ku ke ta kere. Tin un instituto ta ta bishitá nos akinan. Anto e instituto aki Ta instituto ku hendenan ku hopi debilidat. Mi tambe bib'é. Anto mi ta bishitá nan hopi, pero awor ki nan ta den un tristesa. Pasobra un di nan el a bai, pero diabel a rank'é mesora. El a muri. Awe meinta mi ke pa bo hasi orashon pa sostené e instituto aki ku mi ta bishitá hopi djaserka. Tin hopi trabou pa traha. Dios duna nos forsa. Pasobra nos yunan hopi hende den debilidatnan tin bia ku hende no sa. Pero Dios ta fiel. Su misericordia ta pa semper. I mi chama Mauricio aki. Dios ta besi kos grandi den nan kada un su bida, pero e homber aki el a sorprende mi. Ora ki riba internet Gregory Pastor lo ta mira kon el a basa orashon, kon ki ta grandi. Ki ora mi pasa mi mira e homber aki mi ta bisa Dios yud'é. I Dios hasi un diferensia awe. Di bèrdat mi tambe mira e video aki ku Dios bendishoná e homber aki. Laga nos reza. Señor nos Dios, abo ta sorprende nos, Señor Dios. Danki pa cosnan maravilloso cu bo ta haci den bida di nos, Señor. Cu nos, nos no tin palabra pa alaba bo kiko e cos grandinan bo ta haci. Enemigo a bini pa horta, mata y destrui. Pero Tata bo a bisa nos bo a bini pa hasi nos liber, pa duna nos bida abundante. E kabayero aki tabata den su aflikshon, e tabata den su debilidat. Pero manera Salmo ta bisa, Bo a kòrda riba dje, Señor Dios. Bo a kòrda riba dje, i ora e tempu a yega, Señor, pa revelá bo mes na dje, Señor. Bendishoná e kabayero aki grandemente, Señor. Ke por ta un testimonio di bo poder den e tempu aki, Señor. Kiko abo ta hasi den bida di hende ku aseptá Kristu Hesus? Mirando e kabayero aki, Señor, un kos so mi por bisa. No tin nada pa ku Señor no por hasi. Mi tin sigur ku no tin niun hende aki den manera e kabayero aki tabata tata su situashon. Pero Dios a restor'é. Ki mi ke bisa awe meinta? Abo tambe Dios por restorá awe meinta. Dios bendishoná bo, brother, i Dios warda bo. I sigui duna testimonio kon grandi Dios ta. Dios bendishoná bo, brother. Juan Franklin awe meinta grupo lo ta grandi di personanan ku mester di un bida nobo. Tur ku a bisa Señor duna mi un bida nobo. Hinsa boso man. Ruman Franklin rèk bo man awe meinta, resa pa tur, si no dos solo bati nos ta resando ainda. Hinsa boso mannan na lair, tur bisa Señor duna mi un bida nobo. Ruman bin dilanti ruman Franklin rèk bo man awe meinta bisa Señor deklará su bida nobo. Laga nos resa. Señor nos Dios, Tata Eterno, awe meinta. Mi ta gradisí Bo, mi ta alabá Bo awe meinta, Señor, ku tin tantu man awe meinta na haltu awe meinta, Señor. Ku ta deseá awe meinta un bida nobo, Señor Dios. O Tata, awe meinta tin kadenanan ku a mara nos. Pero Tata, ora e tempu yega, Abo, Señor, ta bishitá nos, Señor Dios. I Tata, Bo ta deklará libertat awe meinta, Señor. Ku Tata, Abo por bishitá kada un di e personanan awe meinta ku nan man ta na laira, Señor Dios. I hasi nan un hende nobo den Cristo Hesus, Señor Dios. O Tata, ku Abo por restorá nan karakter. Ku Bo por duna nan forsa di boluntat bèk, Señor, pasobra e enemigo a debilitá nan forsa di boluntat awe meinta. Pero abo a bisa nos, Tata, ku ta den nos debilidat bo forsa ta wòrdu revelá. Den nos debilidat bo forsa ta wòrdu revelá, webeita, Señor. Revelá bo forsa, webeita, restoradora, webeita. Revelá, webeita, bo forsa pa kibra kadenanan. Revelá bo forsa, webeita, Señor, pa restorá karakternan, webeita. Revelá webeita, Señor Dios, bo forsa webeita pa salba nos for di e man di enemigo, Señor. Danki pa loke bo ta bay hasi, Señor. Danki, Señor, pa bo misericordia, Señor. Danki pa bo amor. Danki pa bo, bo, bo gracia webeita, Señor Dios. Bo por hasi nos liber y victorioso webeita. Pasobra ora abo yega, Señor, Nos lo ta mas ku vensedor den Cristo Hesus, Señor. Danki awe meita, Señor. Nos ta pidi Bo den e nomber poderoso di Cristo Hesus. I nos tur ta bisa awe meita, Amen awe meita den nomber di Porque Hesus. todo lo Libre awe que meita, Señor. hay Dentro de mi corazón. Oh, sí, Señor. Necesito más de ti. Renuévame, Señor Jesús, pon en mí tu corazón. Renuévame, Señor Jesús. Pon en mí. Ya no quiero ser igual, porque todo lo que hay dentro de mí necesito ser cambiado, Señor, porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita más de ti. Necesito más de ti. Necesita más de ti. Necesito más de ti, Señor. Necesita más de ti. Señor. Dios bendiciona su palabra. Yes, sí. Sabe mas ku splika kualkier proseso, doktrina, simplemente nos ke Dios hasié. Mas ku splika i komprondé, Señor, hasié awe mainta. Señor, mi ta yama riba bo awe mainta. Nos no por hasié. Nos no por krea nos mes un bida nobo. Den bo palabra bo di e luipard no por kita su manchanan, ni e etiopia no por kambia e koló di su kueru. Kon nos ku a kustumbrá di biba maldat por kuminsá hasi bondat? P'esei awe meinta, Señor, hasi bo obra den nos. Hasi bo milager den nos. Den e nòmber di Hesus. Amèn. E tema pa awe mainta, Mi ke un bida nobo. I awe mi ke bisa bo, Hesus ke bisa bo, Mi ta bai duna bo un bida nobo. Pasobra si un hende ta den Cristo i Cristo ta den dje, e Tata den e Yu, e Yu den nos, e Spiritu di Dios den nos, nos ta un criatura completamente nobo. Tur cos, tur cos, mi no sa cuantu cos ta tin den bo bida, mi sa cuantu tin den di mi, pero tur cos a pasa i ata tur kos a bira nobo. Haleluya! Señor, hasi bo trabou den nos awe meinta. Mi ta maginá mi e grito aki, mi ke un bida nobo ta surgi di un persona, e grito aki di un persona ku a pasa hopi kosnan ferfele den e bida aki. I notabel ta ku hopi hende a pasa hopi kos ferfele den e bida aki. Segun sikólogonan, sikiaternan aki na Kòrsou, mas di mitá di nos poblashon a pasa kosnan asina ferfelu den nan bida, maltrato, abusu, rechaso, maltrato emoshonal, físiko, spiritual, sin amor, sin guia, hende ka pasa kos ka haña sla den e bida aki. Ku mas di mitar di nos mester di tratamentu sikológiko. Hopi hende ku a pasa kos den e bida aki. I mi ta sigur ku awe mainta mi ta bisa, si mi por a konta bo, ruman Isenia, mañan mainta ainda nos ta aki, lo mi ta konta bo, lo bo ta yora, mi sa, lo bo no tin ni lágrimas pa kaba yora, pa bo sa kuantu mi a yora den e bida aki. Un hende awe mainta pende ku un persona ku awe mainta a hiba un bida frustrá, yen di doló. Bo a pasa atraves di un kantidat di kos. Bo a wòrdu heridá emoshonalmente. Bo a pasa tur klase di trouma, tur klase di palabra duru. Bida tabata sumamente kruel i difísil ku bo. I hopi bia bo a puntra, Señor, kiko mi a hasi pa a meresé un bida asina aki, Señor? Dikon? Kiko m'a hasi? Kiko m'a hasi pa pasa un bida di tantu doló asina aki? Bo a terminá ainda kisas ku heridanan emoshonal ku ainda ta sangra komo si fuera tayeranan a kòrta bo. Sinku aña pasa, dies aña pasa, pero ainda e kos ta hasi doló. Ainda sanger ta kore, ainda tin pus ta kore, ainda bo ta lamentá, bo ta yora, bo ta puntrando, Señor, dikon? O algun a pasa den tantu kos den nan bida ku nan a terminá den rabia, resentimiento, komplehonan, adikshon. Laga mi bisa bo awe, mayoria hende ku problemanan di komportashon, adikshon, no ta adikshon so. No ta problema so. Tin algu muchu mas profundo. Nos ta buska nos refugio, nos, nos, a bes nos, nos alivio den otro kosnan. I terminá mas den pos. Awe mi depende wende putrando, Señor, dikon ami? I si mi mester konta bo mi historia, lo bo bisa, Mente ruman, lo bo yora ku mi. Un hende ku awe ke bisa, tin un forma ku por delete, tin un formula awe pa delete, veeg, tur loke bo a pasa den. I no loke bo a pasa den so, nan konsekuenshanan, bo sa tin bia bo por zweeg loke a pasa, pero tin un tin un forma awe pa mi, bo sa, get rid dje bida ei. Un hende por saka mi for dje kapitulo aki. Mi ta den e kapitulo ketu bai di sla, golpi, wet aki kaba problema ku mama, ku tata, awor problema ku yu. Hopi di mi kosnan ku mi a pasa den, ku mi a yora awor, mi yunan tambe ta pasa den. I e ta rekordá mi mi pasado, mi historia. Oh, awe tin mi hasta ta blame bo. Mi sa oke mi papia mente, pero un hende ku puntrando, Señor, ki dia bo ta saka mi di e lugá aki? Ki dia bo ta bolta e página aki, Señor? Mi tin muchu rato den dje, oh Señor. E página tin mi kansa, mi no ta mir'é mas. Algun a pèrdè tur nan goso di biba, tur nan deseo di biba. I loke bo pasa den a si bo terminá ku un bida leu for di bo ideal, leu for di bo soñonan, un bida di doló, sufrimentu, un un unda bo ta puntrando tur dia, Señor, kuantu tempu mas? Kuan, i bo ta puntra Dios, tin un página nobo pa mi? Pa loke ta sobrá mi aki tin tin algu bon pa mi, Señor? Bolte pag, tin algu mihó. Asina ki mi ta bai terminá, Señor. Asina ya mi tin kuarenta, sinkuenta, asina ki mi bida ta bai terminá. I e bo puntrando mi mente, Señor, mi ke un bida nobo. Palabra papia ku otro grupo awe mente, kisas tin bia nos a pensa Ku evangelio ta únikamente pa esnan ku a pasa kos den bida, haña sla den bida, haña gòlpi den bida, haña rechaso den bida, haña doló, pasa kosnan terminá ku kompleho etsetera, den pobresa, den miseria. Pero obviamente mi papia ku un otro grupo mas. Un hende ku ta bisa bo sa mi ta konsiderá mi mes afortuná. Pasobra afortunadamente ruman bo ta papiando ku mi. Suma bini un bon kas. Mamai i papai a lanta nos bon, proveé pa nos, kuida pa nos, eduká nos, supli nos nesesidatnan. Pero bo sabe mainta, ruman Ysenia, mi tin un bon kasá, mi tin bon yunan, m'a studia, m'a logra kosnan den e bida aki, mi ta biaha, Mi ta hasi esaki, pero m'a deskubrí, apesar di tur kos ku mi tin, tin un bashí den mi bida. Tin un buraku asina grandi ku kasá, ni yu, ni trabou, ni fama, ni fortuna, nada no yena. M'a sali North Sea Jazz Festival, m'a paga kuatershen florin, ma mainta m'a lanta kere mi, m'a baila anochi, ma, pero mainta m'a lanta asina bashí. Depende ku hende awe mainta ku ta puntrando ku ta falta algu den nan bida. Bo tin tur kos, pero bo no tin satisfakshon. Something is missing, algu falta awe mainta. Pero awe mainta bo no ta bo so. Salomon tabatin tur loke mundu ki por duna. Un momento e ta puntra, Kiko e bida aki ta? Paso, los for dje esnan ku a pas'é difísil, asta esnan ku tene bon ta puntra, Kiko e bida aki ta? Salomon di un momento, un momento, si esaki so ta bida, e bida aki so, Salomon di bo ta aki, ta un par di dia bo ta yòn. I bèrdat, wak un par di dia bo ta yòn, mi ruman peló, si òf no? Bo ta krese di binti, sero pa binti nai? Binti pa trinta, bo tin ki forsa ainda? Ya despues trinta naki ruman, bo a kuminsá bini abou. Pa deporte nan ta yama bo veterano. Bo ta ei? I ban di kuarenta nan di life begins at forty. Awel si tin un tempu ku mi ke bisa bo, karga ta kuminsá mes mes. Yunan ta tiner. Kon bo mira kon tur kos ta bai atras asina aki? Awe hopi bes si bo no pone dos potret den e anunsio di entiere, bo sa no ke a muri. Bon yega bai, bo ta paresi mira un hende bai entiero, bo ta keda kai te meu hende ki despues bira bai, ami sa, ta otro na mira den kai. Bo no kòrda e kara pasobra bo ta otro hende. Bida, anto Pablo, Salomon ta bisa, bida ta vanidat, korementu tras e bientu. Anto mi ta puntra bo mainta, e pregunta ta, Ta e bida aki so bo ke? E bida aki so bo ke biba bai asina aki? Jesus ta bisa e muher aki, Ma ami ta na bo un awa, ku tur awa bo haña set, ma e awa ku ami lo duna bo, si un dia bo tuma di mi, loke mi ta bin ofresé bo awe mainta, bo tambe Nunka mas lo bo tin set. Nunka mas lo bo ta bashí. E kambio den bo lo ta radikal. Nunka mas lo bo sinti miseria. Nunka. Ma lo bo bisa, E hende ku mi ta awe den Kristu, mi ta un kriatura nobo den Señor. Oh, i bo sa by the way ku e awa ei ta bai brota te den bida eterno. Apòstel Pablo di, Tur kos ku tabata ganashi pa mi, mi ta konsiderá nan komo basura, konsiderá nan komo nada i sin balor kompará ku loke awe mi konosé. Mi pregunta awe meinta, Bo tambe ke un bida nobo? E bida ki soba ki biba bai bai kaba asina aki? Anto esnan ku tende difísil mi ta puntra, Anto bo sa ki ta pasa tin bia asta si un e bon ei, derepente bida dal su bueltanan tambe, tende? Kos tabata bon, bida dal buelta ferfelu tin mia tur kos tabata bon. De repente tur kos tabata yendo bon, e bida ei bo ke tur kos tabata ok. Pero sònde lanta bisa bo gewoon un dia bo sa m'a kansa. M'a kansa. Gewoon mi ke bai. Mi sa bo ta bon bon, no falta nada pero gewoon mi ke bai. Bai unda sònde, bai unda, gewoon mi ke bai, m'a kansa. Bo ta ora bida dal su bueltanan. Oh, de repente separa un yu ta bai. Yu ta bai studia, despues dje bo no tende nada. Esei ta e bida aki. Yu ta bai studia, bo a kuid'é tur e aña ei. Mucha ta bai Hulanda, ni yama ta yama bo. Abo ora bo yam'é, ha, papia lia, papia lia, papia lia, papa, papia lia, papia, hey, bo ta hey, ha, ha, ha. Asina mes, si, si, si. Asi, awor ki ta drumi ta bai drumi, drumi ta bai drumi. Ah, bo ta hey, bo ta mira online ke Dubai, bo ta drumi ta drumi, eh. Esaki ta bida. Nada ku bo tin no ta duru, tur kos ta slip den bo man bai. Hubentut ta pasa bai, fama ta pasa bai, bo yunan no ta bo propiedat. I tin bia pa falta di e kos ei den e bida aki. Un dia bo ta bai dòkter, fula un pipita un kaminda i bisa bo tende ki e pipita sospechoso, sospechoso. I despues dje hasta bo salud. Enfin, bo ta puntra, esaki so ta bida? Algu ta sakudí bo. Un hende ta pèrdè su negoshi, pèrdè su trabou. Mi ta puntra bo e meinta, e bida aki so bo ke? E bida aki so bo ke? Anto awe mi ta invitá bo, no konformá bo mes ku esaki. Bo meresé mihó. Ora Dios a krea nos ta leu fi paraiso. No konformá ku e bida aki. Ta un miseria nos ta bibando. E bèrdat di Dios, nos no ta gusta ni papia dje kosnan aki. Bo bo puntra hende yòn, bo tin kuantu hende tin seguro di, mi no hisa man, kuantu hende tin seguro di entiero? Masha hende, danki, pero hopi hende tin papia dje konai, bo sa ei? Ah, ah, bo sa ora bo ta yòn pió, ey, bo sa kuantu kuantu hende tin penshun, lòs di penshun di bes? Ora no ofresé, ora bo ta yòn bo bisa, ay koi kèns yu penshun bes, e koi falta hopi. Bo sa kon lia ta kana yega? Ata bo ku sesenta sin niun penshun, bo ta ei? Bida ki esaki so ta bida. Awe mente mi bende otro grupo mas. Dianan kisas ku debí na e situashon e dos kondishon anterior a buska Señor, a buska kaminda di Dios. Bo ta bai iglesia, bo ta den misa, pero Señor a bisa e enemigo bin pa hòrta, mata i destruí. Ma ami a bin pa boso tin bida abundante. Bo tin tempu ta bai misa, tempu ta bai iglesia, pero nada di bida abundante. Bo bida aki hay un tiki kos bon, pero ainda bo fa, bo, bo, ainda bo no tin bida abundante. Bo tin un bida mediocre, sin goso, sin pas. Deprimí, tin bia asta desepshoná. Bo ta lanta bai spera bo orashonnan no ta kontestá. Bo ta puntra Dios, Ki ta pasando? Asta e bida aki mes bo ta puntra Dios, Mi ke bida aki so? Den un banda bo tin Beibel den un banda, ku yen di promesanan, Dios ta esaki, Mi ta bo wardador, lo mi proveé pa bo, bo pan i bo awa ta sigurá, ningun malesa lo pasa riba bo. I djaki banda bo ta biba miseria, falta e trabou, enfin bo ta puntra Dios unda bo ta? Awe mainta un hende asta riba e kaminda, riba ruta, pero bo no ta kom bida sin viktoria, ok, eksperenshando ku e bida yen i bo no tin'é, luchando ku debilidatnan. Na Romanos shete, Pablo ta deskribí un situashon ferfelu einan, e di, No e bon ku mi ke, ma e malu ku mi no ke mi ta hasi. I asta komo kristian òf baidó iglesia, pasobra kristian ta algu diferente bèrdat, baidó iglesia, religioso kisas, ah, pero bo tin luchanan ferfelu. Anto Pablo ta bisa na final, Ami hende miserabel, ken lo libra mi di e asunto aki? Un bida kristian pero yen di kulpabilidat, yen di derota. Bo ta ki bo ta baba asepta Kristu, pero ruman, bo ta e mesun eraso di e kosnan ku a na bo problema den pasado ta sigui na bo problema awe. Ke tu bai? Den pasado na bo problema ku bisiña, ku ex, ku whatever, awe den misa bo ta pleita ku tur hende paso bo tin mesun e karakter, bo ta bisa Señor, ki dia Señor bo ta kambia mi Señor? Mi no kier ta asina ke mas pero bo por kambia bo mes. Luchando ku rasgonan di karakter, temperamento etcetera. Bo no tin poder, bo ta tende di milager, bo ta tende ku kos ta maraviyoso ku Dios ta hasi, pero bo no eksperensh'é. Bo a tende un testimonio kon Dios a kambia mi bida, kon Dios a move, Pero e no ta bo experiencia. Pero e meinta, mi no a bin pa bisa bo cu bo ta termina asina aki. Awe hende ta gritando, Ami hende infelis. Ami cu mi luchanan. Mi ke un bida nobo. Awe mi ta invita bo di berdad, no conforma bo mes ku te aki m'a yega. No Dios no t'e boluntat di Dios pa bidanan frakasá, bidanan amargá. Bo ta kere Dios ta krea bo un bida di sufrimentu pa bo muri asina? Bo ta kere Dios un Dios di amor pa krea bo un bida di sufrimentu muri asina? Dios ta hustu? Awe meinta mi tin notisia pa bo. Si bo por a identifiká ku kualke un dje sirkunstanshanan riba menshoná, Awe mi tin notisia pa bo. Enemigu a bini pa hòrta, mata i destruí. I nos tur a risibí su flechanan ku a mata, hòrta i destruí. Pero awe mi ke presentá bo un ku a bisa, Pero ami a bin pa destruí su obranan. M'a bin pa mi bòlte página. M'a bin pa mi delete loke ta bieu. M'a bin pa mi kanselá loke a pasa. Pasobra loke a pasa, ya a pasa. M'a bin pa bisa bo, mi ta bai habri un kaminda nobo. Mi ta bai hasi kosnan kompletamente nobo. Mi ta bai habri riunan den bo desierto. M'a bin pa bisa bo awe, Mi ta bai duna bo un bida kompletamente nobo. Haleluya! Awe mi tin notisia pa bo. Tin unu, e ta maestro, e ta eksperto den duna hende bida nobo. E ta todopoderoso, e ta almighty, e ta e ta tremendo den renobá, regenerá. Su nomber awe meinta, e ta e Dios di diosnan, e ta e Señor di señornan. E di, Akaso tin algu imposibel pa mi? Akaso tin un kaso muchu difísil pa mi? Awe ke presentá bo e poder di Hesus, e poder di Dios, pa bo ta un kriatura nobo den e nomber di Hesus. Pasobra e bèrdat ta. Awe, laga mi bis'é manera e ta aki. Awe tin un ku e drenta den bo bida, hasi un kambio radikal. E di m'a bin awe pa kibra kadenanan di pasado ku tin bo mará. Mi ta kla pa kibra maldishonnan di generashon. Mi ta e un ku a hasi hendenan liber. M'a saka demonio, m'a transformá bida, m'a kue prostitutanan topa nan, hasi nan santu. Bo ta wak mainta? M'a kue hòmbernan rebelde, brutu, yunan di dònder, kombertí nan den San Juan, San Pablo, San Pedro. Bo ta wak mainta? E Dios e mi ta. I e Dios ku bo ta sirbi no a kambia. E di mi ta e mesun Dios ayera, awe i pa semper. Mi tin poder pa duna bo un bida nobo den Cristo Jesus. Aleluya! E ke bisa bo e menta, si un hende ta den Cristo awor, e ta un criatura, dos Corintios sinku diesshete. Pasobra bo ke un bida nobo, tòg? Ta bo e mente pa e próksimo minuutnan aki lo mi papia ku bo komo por ta un hende kompletamente nobo. Bo a bin pasobra bo ke ta un bida nobo, dos Corintionan sinku diesshete. Palabra di Dios ta bisa awor, ta mi ròsh pa nos ban na e parti importante aki, dos Corintionan sinku versíkulo diesshete. Dos Korintios sinku djishete. P'esei, awor, si un hende ta den Kristu, e ta un kriatura nobo. Si bo ke un bida nobo, si bo no ke bida aki mas, bisa mi unda otro bo a tende bo por bira un hende nobo. Bisa mi unda otro bo a tende. Kua psicoloog, kua psichiatra bisa bo, kua terapista bisa bo, o kua madam of kua monsieur a bisa bo. So tin hopi plaka ta bai den monsieur ku madam awe tambe. No, di di Kòrsou, di lokal tambe, ha? Ha? Ha, señor, maestronan. Kua a bisa bo? Mi ta bida na bo un bida kom tur kos bieu a pasa. I tur kos ta e bira nobo. Ken a bisa e palabra aki? Dios so. Awe ke bisa bo, Mi ta e Dios omnipotente. Mi ta e Dios ku tur kos mi por. Si un hende ta den Kristu, e ta un kreatura nobo. E tin un bida nobo. El a nanse di nobo. E ta un kreashon nobo. Ok? E ta un kreashon kompletamente nobo. Tur kos bieu a pasa. I tur kos, i ata tur kos a bira nobo. Danki Dios obviamente pa Cristo Jesus. Laga mi bisa bo. Psicólogo, psikiaternan, trahadornan soshal por ofresé algu di ayuda. Pero e nos tur ta rekonosé ku una bes ku karakter ta formá, temperamento ta formá i tin kosnan ku ya ta establesé den nos, tur sikólogo i psikiater ta bisa bo awe tin kos ku nos no por kambia. Bo no por kambia personalidat di hende una bes ku e ta establesé. Pero e meinta mi ke bisa bo, bo ta sirbi un Dios ku ke bisa bo, no importa den kiko bo a pasa, Kiko bida a hasi ku bo? Si un hende ta den Kristu, independiente di su pasado, su historia, su traumanan, etcetera, ta bisa bo obviamente, Señor ta bisa bo, Ami si por hasi bo un kriatura nobo. Bo por tin diesinku aña, binti aña, trinta aña den adikshon, mi sa den kiko bo ta ku bo a purba tur forma sin por lòs. Pasobra Hesus a bisa, Palabra di Dios ta bisa, E luipard no por kita su manchanan, e etiopio no por kambia su koló di kueru. Kon boso ta pensa na kambia boso mes? Awe ke bisa bo tende aki, Ami si por hasi bo un hende kompletamente nobo. Pensando di mi banda e bashí, awe ke bisa bo, tur awa ku lo bo bebe lo bolbe duna bo set. Ma e awa ku ami lo duna bo lo brota te di bida eterno. Pasobra mi ta bin kambia bo lamento den baile, bo tristesa den goso. I pa esnan e ta bisa, No tin kondenashon mas pa esnan ku ta den Kristu. Esnan ku banda bidanan débil, pasobra e lei di Spiritu di Kristu a hasi mi liber den Kristu. Mi pregunta grandi ta awe meinta, Kon mi por tin un bida nobo? Kon mi ke un bida nobo? Bai la Skritura mes papia awe meinta. Nos bai pasa rapidamente riba San Juan kapitulo San Juan kapitulo tres. Un hòmber bin serka Hesus. San Juan, kapítulo 3. Awor, versíkulo 1. Awor tabatin, San kapítulo versíkulo 1. Awor tabatin un hòmber di e fariseonan, oh, kende tabata yama Nikodemo, un gobernante dje hudiunan. Okay? Versíkulo 2. E hòmber aki bin serka Hesus den anochi. Okay? E di, Rabi, maestro, Señor Hesus, nos sa ku bo a bin di Dios komo un maestro, pasobra niun hende por hasi e milagernan aki ku abo ta hasi si Dios no ta kuné. Ke men, un kaminda hòmber ta bisa wak, ta bo si tin poder pa hasi, tin kos ku ta Dios so por hasi, oe meinta. I pa un bida nobo ta Dios so, haleluya! Danki Dios ku ta Dios i solamente Dios. E hòmber di ku Señor, kiko mi tin di hasi? Hesus ta bis'é, versíkulo tres. Hesus a kontest'é i bis'é, Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa bo, si un hende no nanse di nobo, oke, si e bida bieu ku e tin, oke, No wòrdu delete. Si e bida bieu no muri, si e bida bieu no kaba, si e no nanse di nobo, e no por mira e Reino di Dios. E no por mira e bida nobo. E no por mira e bida kaminda milager ta tuma lugá, kosnan maravioso ta tuma lugá. E no por mira e obranan ekselente di Dios. Ke mi pa bo nanse di nobo, algu mester pasa. Bo tin di nanse di nobo. Versíkulo kuater. E ora ei, Nikodemo ta bisa Hesus, Pero un momento, un momento, Hesus. Kon un hende por nanse di nobo ora e ta bieu? Bo ke un bida nobo, tòg? Hesus, e ta puntra Hesus, Akaso e por drenta den barriga di su mama pa di dos bia i bolbe nanse? Bon pregunta, ah. Tur ke bida nobo, komo ta si drenta? By the way, komo ta si drenta? Bo ke un bida nobo. Ah? Ah? Mi sa hopi bes psikiatra bisa mester delete bida bieu. Pero kon bo ta delete? Komo ta si nanse di nobo? Komo su kruip drenta? Versíkulo sinku. Hesus a kontest'é el bis'é, Di bèrdat mi, di bèrdat mi ta bisa bo, ata kon ta nanse di nobo aki. Si un hende no nanse di awa, i e nanse dje spiritu, e no por drenta e Reino di Dios. E mesun palabra, nasementu di nobo ke mende nanse di awa i nanse di spiritu. Bo ta bai komprende asuntu ke awe mainta. E no por drenta e Reino di Dios. Versíkulo seis. E di pasobra loke ta nesí di karni ta karni, i loke ta nesí di spiritu ta spiritu. Versíkulo shete ta bisa ora ei, No keda strañá ku mi ta bisa bo anto, bo mester nanse di nobo. Si abo ke un bida nobo, bo tin di nanse di nobo. Pero e mainta, pero e mainta. Pa bo nanse di nobo, bo tin di muri i bolbe nanse. Laga mi ripiti awemente. Pa bo nanse di nobo, pa bo nanse di nobo, bo tin di muri pa bo bolbe nanse. Pa un simia, pa un planchi nobo nanse, Un simia bieu mester wòrdu derá. Ok? Pa un yu nanse, un zaadcel bieu madurá mester wòrdu derá. Awor atenshon awe mente, mi ta ripitié pa bo komprendé asuntu aki bon. Bo sa ku tur bida ta kuminsá den awa? Tur bida ta kuminsá den awa. Si bo ke un planchi nobo, un planchi nobo, bo ta kohe un simia bieu, i bo por kohe simia bèrdè tampoko, ha? E ta nanse. E bida bieu ei mester wòrdu derá. E simia ku tin tur karakterístika den djei mester wòrdu derá. Ma si bo no mua e awa ei, e tera ei, e mata ei no ta nanse. Tur bida ta kuminsá den awa, símbolo di bida nobo. Awor laga mi sa bo, bida natural tambe, e prome bida ku nos tin, ku nos tin aki, tambe a kuminsá den awa. Laga mi splika bo obviamente. E zaadcel ku bo ta ei ta tin un simia, ta tin un simia. E tabata meimei di kasi doshen otro miyon simia. Ok? Den un likido, den awa, un simia huntu ku doshen miyon simia. By the way, ta bo. Bo ta den awa prome ku bo nanse. Bo ta ei. Ke si bo ke nanse di nobo, bai bek den awa. Haleluya. Bo si bo ke nanse di nobo, se bai bek den awanan. Amen. E, e, e awa ei, e, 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 e simia a kore den awa. Dado mes ku bo ta landa den e awa asina aki, bo a kuminsá bati man prome ku tur otro. Bo sa kon? Pasobra Dios a proponé pa bo nanse. El a skohe bo for e fundeshi di, di mundu. Pasobra ken a siña bo landa? Ken a siña bo landa? Prome pa nanse. Dios a proponé pa bo nanse. Bo ta ei? I bo a landa. Dado momento bo a dobla, asiki dobla bai rèks. Bo a sinti ku ei banda tin un eisèl. Bo a dobla bai rèks. Bo ta ei? Bo a bati pia bai laga tur hende. Bo a yega den e tubu ei tambe yen di awa. Ba topa e eisèl, e webu di e dam. Maginá bo manera un blas yená ku awa, esei ta un sèl, a. Un sèl e tin un blas, nos ta e membrana rondó di dje. E líkido yama sitoplasma, ku ta awa líkido, anto meimei tin un núkleo, tin un kern. Bo sa ki bo hasi? Ba yega e dia ei no ku tur loke bo tin. Ba pasa drenta den e awa i bai den e awanan. E awa habri pa bo. Despues ku bo a drenta den e awa, ruman, e awa e klap sera bo tras. Bo ta ei? Bo a wòrdu derá, e simia a wòrdu derá den e awa ei. Anto bo a bai, bo a keda landa den e awa ei. Te ora bo a yega na e kern, e núkleo. To einan bo a smèlt samen i bida a kuminsá. Ok? Pero awor ora e bida wòrdu formá einan el a smelt samen. E promé nos e e promé parti nos a zigoot etcetera el a forma. Bo sa na unda bo a drumi e ora ei nuebe luna largu? Den awa atrobe. Bo ta ei? Bo ta ei? Ke bida wòrdu formá den awa. Ma ora bida nobo ta kuminsá, kuarenta simana despues, atrobe dolónan a kuminsá. Despues dje ki ta pasa, e promé kos, awa mester kibra. Bo ta awe mainta. I bo mama a pèrsa, i bo mama a pèrs, i e awanan a kibra. I for di e awa ei bo a brota, bo kabes a brota bin afó, i bida nobo a kuminsá. Dje mesun manera Hesus a bisando bo, spiritualmente, simbolikamente, hende mester muri pa bo nanse di nobo. Si bo no muri, bo no por nanse di nobo. Dus bo tin di muri, esei mester wòrdu derá pa e hende nanse di nobo. I bo sa meskos ku bida ta un milager, nasementu di nobo tambe ta un milager. E ta un milager, i Dios ke hasi milager den bo bida awe. Pero pa tur milager tuma lugá, mester di fe. Laga mi ripití awe mainta. No tin niun milager sin fe. Bo sa ke Hesus a bisa? E di, Sin fe ta imposibel agradá Dios. Tende Señor aki, es ku kere lo ta salbá. Ok? Ke men di, sin fe bo no por agradá Dios. Ok? Dios awor ta bisa kon un hende por nansi no. Ke men e hende bieu mester muri. Pa Dios hasi bo hende nobo, tur loke bo ta, bo historia, bo pasado, di mi tambe, Dios ke bisa bo, mi ta bai der'é. Mi ta bai lòs e fo'i bo. Mi ta der'é den awa, nunka mas lo mi kòrda riba dje. Ok? Awe mainta, e bida bieu mester muri, pero e ta muri dor di krusifikshon. P'esei Galatio dos binti pone teksto ku awe mainta. Galatio dos binti. Bo ta komprende kiko men bida nobo. Galatio dos binti. Pone teksto ku awe mainta. Apòstel Pablo. Mi ta ku bo komprende kos importante awe mainta. Galatio dos binti. Pablo bisa asina aki, Mi a wòrdu krusifiká ku Kristu. Ke men e morto ku mester muri ta un morto di krus. Humor, Pablo di mi a wòrdu krusifiká ku Kristu. Tende awor. I awor no ta mi ta biba mas. Ke mi e bida bieu ku mi ta biba no ta biba mas, no ta eksistí mas, el a wòrdu derá. Bo ta wak mainta? Mi no ta biba mas. Ma awor, skucha esaki, Kristu ta biba den mi. E tèks no a bisa nos si un hende ta den Kristu i Kristu ta den dje ta un kriatura nobo. Pablo di awor, Kristu ta biba den mi, ke mi pa bo e un bida nobo. Kristu a bin habitá den bo, mi ruman. El a bisa, i ora kaminda Kristu drenta, bida bieu no por sigui. Kaminda Kristu drenta, e ta e maestro den krea bida nobo. E ta regenerá, e ta transformá, e ta dera loke ta bieu, e ta kambia. Si Kristu no kambia mi bida, ta ken bo ke pa kambi'é? Kaminda Kristu drenta, kos no ta bai keda mesun kos mas. E ta bai restorá bo kompletamente, e ta bai formá bo segun su imágen, pa su gloria eterno. E di, Mi a wòrdu krusifiká ku Kristu, sinembargo mi ta biba. Pero no mi mes mas. Cristo ta biba na unda? Den mi! I e bida ku mi ta biba awor den karni, biba medio di fe. Ki mi tin un bida di fe, ki ta mi fe? Ku ta mi ta biba mas, sino Cristo ta biba den mi. Anto mi mainta, esaki ta cristianismo. Si bo ke mira kambio, si bo ke mira milager, esaki mester ta bo konvikshon, bo fe awe mainta. Mi a wòrdu krusifiká ku Kristu, kere esaki. E hende ku mi ta, mi no tabata hende mas. Mi no ta e hende mas. Spiritu di Dios ta biba den mi. M'a nanse di Dios. Ok? M'a wòrdu transformá. E simia aya ku tabata simia di mi tata, awe ta Spiritu di Dios te sim. Ba nanse di Dios, ruman. Den e awa, Spiritu di Dios a wòrdu plantá den bo. Oh, e di, e, mi ta biba mei fe. Kende a stima mi, entregá su bida pa mi. Awor bo a nota, Pablo ta bisa, Mi a wòrdu e manera di muri pa un bida nobo kuminsá, i mi a wòrdu krusifiká. Awor bo sa ku e bida nobo ku ta palabra, bo mes no produsié. P'esei e bida nobo awe meinta ta entrega pa Señor biba su bida nobo den bo. Pasobra nos a e di, nos a kustumbrá biba otro manera, bo no ta kambia koki fásil. Awor, bo sa notabel ta ku bo no por krusifiká bo mes. Bo por krusifiká bo mes? Bo tin ke bo por mata bo mes diferente manera. Bo por mata bo mes diferente manera. Bula for e brug, kore si bo ke dal bo mes den un muraya. Pero komo asina krusifiká bo mes? Ora bo pone e promé man, bo Martin, bo klaba esaki. Ku ki bo ta klaba esaki? Kon bo ta trèk esaki? Ku ki bo ta klab'é? Kon bo ta hasi klab'é? Ta p'esei awe mainta e bida nobo no ta di hende. E morto di bida bieu no no ta di hende, ta di Dios e ta. Señor awe den un forma misterioso lo deshasí di e bida bieu ei. Oh, awe e milagro debe tuma lugar awe. Tur di boso ta kere e bida bieu ku bo tin, kos ku bo a heredá, kosnan dip den bo soul, kosnan dip den bo mente, kosnan ku hende por saka. Dios por hasi un milagro den bo bida awe. Tur loke ta, Dios so tin poder pa kambia bo, mi amigu. Dios so tin poder awe mainta. I di mi ke, awe unda Beibel ta menshona e palabra, kon mi ta wòrdu krusifiká ku Kristu? Kon mi por muri ku Kristu? Pasobra krusifiká ke men di, ku otro palabra, mi a bai Kalvario ku Hesus. By the way, atenshon, pa bida nobo, bo mester muri ku Hesus, esei bo ta den Kristu, bo mester ta den Kristu na e krus. Bo ta wak ainda ku mi? E tekst, ke tekst ta bisa? Si nos ke ta un kriatura nobo, bo mester ta na unda? Den Kristu. Ken bo tin di bai krus ku Hesus? Pa e meskos Hesus a muri, e bida bieu muri. Ok? Despues dje, Hesus ta bai graf atrobe, ok? Pa e wòrdu derá atrobe. I pa despues dje, e resusitá. Krak for di graf. Tur kos bieu a keda den graf. Bo ta wema ainda? Tur e bida bieu a keda den graf. Tur e pikánan a keda den graf. I for di e graf ei ta krak bin afó un Hesus ku a triunfá riba graf, triunfá riba piká, triunfá riba morto i e bida bieu. Pues wòrdu krusifiká, ke bo tin di bai Kalvario ku Hesus. Muri ku Hesus, lanta ku Hesus pa medio di fe. Bo ta kere si awe mainta? Bo ta kere si awe mainta? Bo bo sa ki Dios a hasi? Si bo ta kere di bèrdat, e di dal e stap aki. Bo ta kòrda? Un bia e di ku e hòmber, si bo ke mira, bai Siloam, laba bo mes, bo bin ta mira. Awe, si bo ta kere di bèrdat, e di demostrá mi si di bèrdat bo ta kere. Kon ta wòrdu krusifiká? Habri bo Beibel den buki di Romanos kapítulo seis. Nos ta terminando djis Romanos kapítulo seis. Romanos seis. Romanos seis. Oh, haleluya, Señor, mi ta alabá bo awe medio bo palabra. Abo di komprendé ku bo tin un bida nobo. Romanos seis, versíkulo, foi versíkulo uno. Mira bo, Romanos seis, uno. Kiko nos lo bisa anto? Nos mester sigui den piká, ku e bida di frakaso derotá Pa grasia por oumentá, versíkulo dos. Di ningun manera, kon nos ku ta morto pa piká, ku tin di muri pa piká, muri pa kosnan bieu, muri pa bida bieu, lo sigui biba den dje? Tende Hesus awor. E apòstel Pablo, Señor ta inspir'é, ta skibi esaki verso, Òf boso no sa ku nos tur ku a wòrdu batisá Den Cristo. Escucha bon obviamente. Bautismo ta den Cristo. Mi ta bisa ku fe obviamente. No ta den religion, ni adventista, ni católico, ni pentecostal, ni baptista. Bautismo ta den Cristo. Pues si tin yepi hende den iglesia pero nada un cambia pasobra nan no ta den Cristo. Nan ta den Pentecostal, den Adventista, den Baptista, den kiko, den tur otro ista, menos den Cristo. Esnan ku a wòrdu bautisá den Cristo, a wòrdu bautisá den su morto. Ke men den bautismo ta bisando, awe mi ta muri e bida bieu. Kuma biba te awor, awe e bida ei ta kaba. Awe mi ta drenta den Cristo. Tome komo Cristo bai Calvario, el a bisa, Tata pordona nan, tur piká wòrdu pordoná. E di nos a wòrdu boutisá den Cristo, nos a boutisá den su, ke men boutismo ta símbolo di muri ku Cristo. Ki mester a pasa pa bida nobo kuminsá? E bida mester wòrdu derá den awa. Awa realmente, Hesus ora la den tera, pero awa ta símbolo di bida nobo. Ke mester ta e awa símbolo e graf ei. Ok? Bo wòrdu basá den su morto. Versíkulo kuater. Versíkulo kuater. P'esei, skucha bon. Haleluya. Wak e palabra aki bon. Nos a wòrdu derá huntu kuné. Dor di bautismo den morto. Ki men, den bautismo ta bisa pa medio di fe awe mi ta kere. Esaki ta bautismo. Ta un ekspreshon awe, me, el Hesus su bisa bo bai Siloam lo mi ta muri, bo ta bisando awe si bo ta kere, ata e akshon di fe ku Dios ta bisa, bo ta kere di bèrdat, tende aki. Den bautismo bo ta wòrdu derá huntu ku mi. Einan bo bida bieu ta kaba. Einan mi ta bolta e pagina. Einan mi ta bai delete tur kos. E, e, e blachi ki ta tapa, e awa ki ta tapa e bida bieu. Ok? E di, den, bo wòrdu den su morto. Pa mes kos ku Kristu a lanta for dje morto, for dje graf, pa gloria dje Tata, nos tambe ta krak sali for dje awa ei den un bida kompletamente nobo. Haleluya! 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 Yama Dios danki awe mainta. Esaki ta e akto di fe pa medio di kua nos wòrdu salbá, rumannan. Nos por kana den un bida kompletamente nobo. Versíkulo sinku. Pasobra si nos a wòrdu uní kuné, ke nos a bai huntu kuné den e semehansa di su morto, Nos ta uní kuné tambe den semehansa di su resurekshon. Ke meskos ku pa medio di boutismo nos ta muri kuné, nos ta resusitá tambe den un bida nobo. Ora bo a nanse di awa e ta un bida no. Esei bo tin di sigui kere. Ta un bida nobo a kuminsá den Kristu Hesus. Versíkulo seis, Sien sabiendo esaki, ku nos hende bieu, ata e palabra awo, ata e palabra awo, nos hende bieu, Pablo no a bisa mi a wòrdu krusifiká ku Kristu? Ata e palabra awo, nos hende bieu a wòrdu kiko? Krusifiká huntu kuné. Wak e palabra aki. Ora ata nos hende bieu aki, e hende ku wòrdu derá den e awanan boutismal, e bida bieu ta kaba. Esei bo tin di kere awe. Esaki ta akto di fe. Bisa, Señor, awe mi ta kere ku e hende bieu aki rato bo ta bisa, esaki ta e úniko ku bo di konfesá. Señor, awe mi ta kere ku mi pikánan a wòrdu derá. Mi ta e hende bieu a wòrdu derá. I for di e awa ei spiri, e simia ta wòrdu plantá ta simia di Dios. Bo ta nanse di Dios. I for di e awa ei bo ta nanse yu di Dios, mi ruman. Pasobra simia di Dios a wòrdu plantá den bo. Bo ta kambia di naturalesa. Dios ta bin habitá den bo mes su Espíritu. Ata hende bieu der aki. For dje awa ta lanta un hende kompleto. Ki bo ta mira kinan? Ata e hòmber bieu. Krus ta simbolo semper dje e hende bieu derá e hende nobo den Kristu Hesus, mas ku vensedor. Nos a wòrdu krusifiká kuné. Dikon? Pa deshasí dje kurva di piká. Awe meinta, Dios ta bai deshasí di tur pensamentu, di tur loke nan a deklará riba bo bida. Tur loke hende a bisa di bo, tur bo sikatrisnan, tur bo dolónan, tur bo markanan, tur bo heridanan, den e nòmber di Hesus, awe si bo kere, Dios ta hasié di bèrdat. E hende a wòrdu krusifiká pa deshasí di nos kurpa di piká. E hende débil, e hende yen di bisio, e hende sin fortalesa, e hende ku kompleho, e hende ku a pasa hasi tantu kos malu den su bida, Dios a deshasí di dje pa nos no ta katibu mas di piká. Versíkulo shete, Pasobra esun ku a muri ta librá di piká. Versíkulo ocho, Awor si nos a muri ku Kristu, nos ta kere ku nos ta biba. Wak e palabra, si nos, bo ta kere ku den boutismo bo muri kuné, bo tin di kere awor tambe ku nos ta biba huntu kuné. Tur ku bisa mi ke un bida nobo, bo ta bisando mi meinta, mi ke wòrdu boutisá den Kristu Hesus p'e bida bieu kaba i un bida nobo kuminsá. Gloria a Dios! I mi ke bisa bo tin hopi a tende evangelio aki, nan di mi ke wòrdu boutisá p'e bida bieu kaba. Mi ke wòrdu boutisá den Kristu pa di bèrdat e hòmber bieu kaba i for di e awa aki nanse un hende kompletamente nobo. I si bo no ta kere, bo sa ki Pablo ta bisa, Juan ta bisa asina aki, No esnan ku a nanse di boluntat di hende, ma esnan ku a kere den Dios, esnan ku a asept'é, na nan el a duna poder pa nan bira kiko? Yunan di Dios! No nasí segun boluntat di hende, sino boluntat di Dios. I mi ta konkluí awor ku e teksto aki, wak e buki di San Mateo kapítulo kuater, wak ki ta pasa, ki ta pasa, esaki ta pasa ku bo tambe awe mainta. Awe Dios a bin deklará bo awor e bida nobo. Mi sa bo, na final di kuenta Dios tin di deklará bo un bida nobo, bisa bo awor. Bo bisa mi ke un bida? Awor bo tin un bida nobo, awor bo ta mi yu. E buki di San Mateo kapítulo kuater, nos ta terminá awe mainta. San Mateo kapítulo kuater. San Mateo kapítulo kuater. Versíkulo diestres. No, sa, no, San Mateo, um, San Mateo 3, versíkulo diestres. San Mateo 3, versíkulo diestres. Despensa. I ora e Jesus a yega for di Galilea na Jordan serka Juan pa e wòrdu boutisá dor di dje. By the way, ta tin boutismo fe di Jesus. Laat mi puntra mi meinta, ta tin katoliko e tempu ei? Ta tin adventista e tempu ei? Pasobra hopi ku ta bisa, mi ke wòrdu boutisá pasobra e kos e mes ora m'a bira kiko, m'a bira kiko, m'a bira. Anto, sa, mi no ke bira esaki pasobra tin ki iglesia, bo bo boutisá no, ei ta masha regla mes ta bai tin na bo bida, bo ta ei? Anto un mas ku otro. Pasobra, si, ah, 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 no, mi ke boutisá, bo sa dikon na promé lugá, ei, e su Galilea, Juan, ora bo sa di dje, wa, wa, wa aki, wa, wa, un bia mas, un ta tin niun religion, ta tin katoliko, ta tin ai sinku she katoliko a bin, ta tin pentecostal, na ai diesnuebe sero un. Pentecostalnan a bin. Ta tin Adventista, diesocho sesenta i piko, 63. Testigo di Jehova, diesocho i piko. Un ta tin niun religion. P'esei boutismo ta den Cristo. No laga e konsepto di boutismo konfundi bo den religion. Laat mi ripití, hopi ta pèrdè nan salbashon di eksperenshá bida nobo pasobra nos ta pensa mesora ta ki religion bo a bira. Nada bo no ta bira, loke bo a bira yu di Dios. E dice, bo a bira un kreatura nobo, esei bo ta awe mainta. Let this be clear awe mainta. Esaki Skritura ta bisa. Versíkulo dieskuater. Vers dieskuater. Ma Juan kier a strob'é. Anto ora den e boutismo semper tin strobashon. Su diabel sa ku ta un bida nobo ta kuminsá. E sa ku despues djaki e ta derotá. E ta kuminsá bisa bo fe tempran, No, no batisá bo. Sa dikon? Ora bo a kab'é lanta for e boutismo no, bo tin e debilidat ke tu bai despues djei, bo mester sa aki, Bo no mag kiko mas, bo no por kome kiko mas, bo no por bai tal kaminda mas, bo no por bai kasino mas, bo ta kòrda? Bo no por kome number mas, bo no por briachi mas, algun ta bisa bo no por lipstick mas tampoko, no mas renchi, no mas bisti kòrtiku, no mas bon kuné, no mas kiko, enfin, no kiko, bo ta bisa mi esora, no, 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 no. Awe mi hende ta skucha bon. E bida nobo no ta kuenta e mag i no mag. E bida nobo ta Cristo biba den bo y e ta biba su bida den bo. Aleluya. Un bida di victoria, un bida di cosnan nobo, un bida di exito, un bida di triunfo. E poder di Dios den bo. Kico mester cambia? E poder di Dios ta cambia den bo. Amen. Bo no por drecha pa bin cerca Señor. Bo no por drecha nada, by the way. Dios no ta den negoshi di saca sla. Tiene ta un total loss nos bida, ta un total loss nos ta. Dios no be trek auto total loss. Ta kos nobo ta krea, amen. E di bida un krea no ke me stop di pensa. No laga nada stroba. Ah, ki nan lo bisa? Ki mamai lo bisa? Ki papai lo bisa? Un tapa ku un bida nobo? Un tapa ku un bida nobo? Versíkulo 15. No, anto ku no di filse Jesus. No, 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 no ku di feeling. Ta kos nobo. Ok? Hesus a bis'é, Kontestá esaki, bis'é, Permití esaki ora pasobra di e manera ei ta toka kumpli ku tur hustisia, e ora ei ta permitié. Versíkulo seis, Esaki awor. Despues ku Hesus wòrdu boutisá, esaki lo pasa ku bo tambe, si bo ta kere Dios. Esaki e ta un komienso, by the way, no ta e fin, ta komienso dje bida nobo. Anto bo bo wowo lo a mira ainda. Bo or'é no a tende loke Dios a hasi pa bo den e bida nobo, by the way. E kos ku Dios a bay hasi, bo no ta imaginá, bo wowo no a mira loke Dios tin prepará esun ku ta stim'é. E di, despues di wòrdu boutisá, Hesus a sali mesora for di e awa. El a wòrdu derá den awa, símbolo ku bida bieu a wòrdu derá. Ok? I ata e shelunan a wòrdu habrí. Atenshon! Mi sa ken bo ta. For piká drenta e mundu aki, shelu a sera pa nos. Ma ora shelu habri, Dios bisando, Mi ta kla pa bendishoná bo ku bo no sa na unda buta. Mi ta bai hasi kos ku ta bai bula bo tambú di orea. Loke bo pensa, loke bo, loke bo wowo no a mira, bo orea no a tende, ami ta bai hasi. Shelu a habri. E awementu shelu ke habri. Atenshon, shelu a habri. I Hesus ta mira e Spiritu di Dios, atenshon, e Spiritu di Dios, ku ta e Spiritu Santu, ok? E, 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 el a baha manera un palomba i el a keda riba dje. Kiko San Juan a bisa, ku Hesus a bisa? Si bo no nanse di e awa, ke bai den e awa, símbolo di purifikashon, símbolo di deramentu dje hende bieu, pero algu mas mester pasa. Bo mester ricibi e Spiritu di Dios, amen. Bo mester, e di, e, bo parece que me nace di e awa, pero bo mester nace tambe dje Spiritu. Segun bo sali for di e awa, e Spiritu di Dios mester baha den bo, haleluya. Bo ta nace dje awa, pero bo ta nace dje Spiritu tambe. Pasobra den e awa e simia di Dios a worde planta den bo. Ora sali for dje awa, e Spiritu Santo a baha riba dje un palomba. I el a keda riba dje. Atenshon! El a keda riba dje. Ta p'esei awor ku bo risibí Kristu, Spiritu di Dios ta bin biba den bo. E tin keda riba bo. Bo a repara, ma lei bisa bo, bo a mira Hesus ei? Bo a mira hasi niun milager por medio di su bautismo? Bo a mira e saka niun demonio? Bo a mira kibra niun kadena di niun hende? No. Ma ora e Spiritu di Dios bin habita, ku habita den Hesus, bin habita den bo, ta poder pa kibra tur kadena den nomber di Hesus. Ta poder pa bida nobo. Ta poder pa reprende tur demonio. Ta poder pa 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 kambio na radikal. Pa kambio radikal. Anto awor e bos ta bisa, Yahweh meita, shelu ki grita. Tende Señor. E bos fe shelu, Dios te bisa awe meita. Awor, pasobra bo entrega mi bo bida, bo a muri ku mi, bo a roderá, m'a pone mi Spiritu Santu den bo, awor bo ta mi yu. Di mi bo ta, bo ta mi yu stimá, bo a nanse di nobo, bo a bira mi yu, so promé bo ta kriatura, ma awor bo ta mi yu, pasobra bo ta nanse di mi, bo ta nanse di mi Spiritu, i mi poder ta den bo, mi presensia ta den bo, anto Kristu den bo Ta bai hasi un kambio radikal. I e próksimo siman lo bo tende e kosnan ku Dios ta bai hasi den e bida nobo. Pero, pero bo no por eksperensia. Bo sa dikon mi ta prediká bo esaki promé? Pasobra tin kos bo no por mir'é si bo nase di nobo. Ta ora bo nase di nobo bo ta mira kiko Dios ta bai hasi. Tende e Beibel aki. E di tin kos ku bo no, e di e di bo no, e no bisa Nikodemo, si bo no nase di nobo no, bo no ta mira e reino di Dios. Ta pasobra bo di dal e stap di fe aki. I e kosnan ku Dios ta bai hasi den bo, mi ke bisa bo, ku e Spiritu di Dios ta hasi den bo, ta bai revolushoná bo. E kambio ta bai ta radikal, ruman. Bo ta bisa, Awor mi ta biba. Mi tabata pèrdí, ma awor mi ta salbá. Pablo di, Loke ta ganashi, mi a konsiderá komo pèrdè pa loke awor mi konosé, pasobra awor mi tin Kristu den mi ser. E ora ei Dios ta bisa, Esaki awor ta mi yu stimá. Awor m'a hañ'é. Di mi e ta. M'a pone mi spiritu den dje. E ta nasé di mi. By the way, el a bira partisipante di naturalesa divino. Ante e poder di Dios, e presensia di Dios den bo, ta bin trese tur kambio ku bo mes ta bin rekonosé bo mes. Den poko mi a puntra, Ata, unda e wanga aya a keda? Bo me ta puntra, ruman, ke Anto abo, mi ke, tur esnan ku ta pensa ku abo tin di drecha, bo no por drecha nada. Despues bo mes ta puntra, Ata, e a na provoká bo te aya. Den pasado ruman lo bo bisa den aki, bisa mi un biaha bo a kita pasa ku bo. Bo mes ta kòrtiku kòrtiku. Bisa mi ku un biaha bo kita pasa ku bo. Abo ta bisa Dios bendiciona bo. Dios bendiciona bo. Bo me ta puntra, ah, ta unda e wanga ya keda? Esey san si di no. Bijbel bisa bo no sa ke a pasa. Bo no sa ke a pasa. E mes kos ku bin ta supla. Bo no sa di unda ta bin, ni unda ta bai. Asina ta kesnan ku a nanse di nobo. E transformacion ta radical. Pasobra Dios ta bay obra den bo tanto e ke como pa haci su boluntad. Awe mainta, Wendell bay na e piano pa mi. Awe Señor ke yama hende pa duna nan bida nobo. Kalma i suave di bisa, awe mi ke na bo un bida nobo. Anto si bo ta kere i bo ke un bida nobo awe mainta bo no e opshon. Hesus di, si bo no nanse di nobo, nanse awe spiritu, bo no por mira reino di Dios. Si tin hende ku ainda bo no a dal e stap di boutismo i entrega bo bida na Cristo Hesus, pa bo nanse di nobo, pa e hende bieu wòrdu derá, pa e Spiritu di Dios por bin habitá den bo i hasi bo un kriatura nobo, duna bo poder pa hiba un bida nobo di viktoria, pa kanselá bo pasado, pasobra e Spiritu di Dios ta den bo. Beibel ta bisa bo, i si pa medio di e Spiritu di Dios nos mata e obranan di karni. Spiritu Dios bai mata e obranan bieu den bo. Si tu wene ainda bo no dal e stap, porque awe mainta mi ke invita bo. Lanta para i bisa mi ke wòrdu boutisá awe. Den e nòmber di Jesus. Tin un hende sin lanta para kaminda bo ta ku kurashi awe mainta. Bo no wòrdu boutisá ainda pero bisa awe Señor a tami aki. A tami aki Señor a tami aki. Lanta para kaminda bo ta awe mainta. Lanta para kaminda bo ta. Lanta para kaminda bo ta. Tin mas hende ku awe no wòrdu boutisá, lanta para. Tin mas hende, lanta para awe meinta, lanta para, lanta. Tur wòrdu boutisá awe meinta, lanta para, lanta para. No tene miedu. Tin hende mas awe meinta. Lanta para, lanta para, lanta para, lanta para awe meinta. Tin hende mas, bo no wòrdu boutisá ainda. Pero mi mi ke hasi algu nobo den bo. Mi ke dabo un bida nobo. Mi ta hasi algu marká den bo. Den e nomber di Jesus mi ke bisa bo awe mainta. Señor lo baha su espíritu den bo. Lo bo ta un criatura te bos di Dios te proclama bo yu di Dios. Un bos ta bay zona bo mainta. Esaki awor ta mi yu stima, den ken mi tin gran goso. Tin hende mas ku no ta bautisa. Pero awe mainta bo bisa, Señor, mi ke un bida nobo. Mi ke un bida nobo. Ken mas ki bisa mi ke un bida nobo? Ken mas? Ken mas? Ken mas ki bisa awe mainta mi ke un bida nobo? Disi insa bo man. Tin hende, tin hende mas, bo no ora, pero bo ke un bida nobo awe mainta. Bo ke un bida nobo. Tin hende mas awe mainta? Si, mi ta mira hopi, hopi ya entrega na bida na Cristo. Den sala aki prácticamente, m'a repara cu bo no ta keda bien largo. Si mi dice, Señor, tambe ke entrega bo bida na dje. Mi ta mira tur e gruponan te nan cu entrega bida na Cristo Jesus. Un aplauso pa boso awe me. Mehor decision ever. Bisami awe mainta. Bisami awe mainta. Fe di aba entrega bo bida na Cristo Jesus. Anto awe mi ke esnan cu ya entrega na bida na Jesus. I nan bo bisa bo, Awe, mi ta un hende nobo na Cristo Jesus. Lanta para. Lanta pa. Abo ka acepta Jesus den pasado caba. Pero abo por testifica, fe di acepta Cristo, mi tin un bida nobo. Mi tin un bida nobo. Boso ka conoce Cristo caba, lanta para awe mainta. Mi tin un bida nobo. Duna bo Dios un aplauso awe. Pa hende sa bo Dios ta bon. Lanta para. Abo ka acepta Cristo caba, lanta para awe mainta. Ba mira cuanto e nan bida worde transforma. Nan bida worde cambia. Nan ta hendenan completamente nobo. Tin hende cu den bida conoce bon. Awe mi ni reconoce nan. Mi amigo bin. Mi ta gusta e guy aki bin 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 bin. Bin bin bin. Awe mi ta mostra bo e poder di e poder di evangelio. Mi ta tin bia pa bo pa bo ta ta teoria. Mi subi. Hombre aki den su tempo cuando yo era yo. Un dje mihó camarografonan di Tele Curaçao. Un dje best, the best, the best. Ma enemigo a bin pa hòrt'é, mat'é i destruyé. I pa mas di trinta i piku aña adikto na droga te na suela. Te na suela. Eni mi ta kòrda. Mi ta sinti mi den nos kas, e ta bin laba mi outo. E ta laba, e ta keda warda te ora pa kaba. Pa manera mi dia si e sali kabei na kareda bai skala e bou aya. Pero mi kaba bo sa, el a drenta e porta aki. El a drenta brasa mi promé. Pero hopi ta drenta bai bek i kai bek. El a drenta e porta ei i di mi ke un bida nobo den Cristo Jesus. El a wòrdu boutisá den Cristo Jesus. Homber ki ta liber. E no a touch un droga nunka mas. Ate ta sirbi usted tras dje kamera awe. Si Cristo hasi bo nobo awe, e por hasi boso tur nobo den Cristo Jesus. Awe bo dje poder di Dios pa hasi bo hende nobo. Mi herman homber Michael bin dilanti, Tomas, mi ke bo komende ki Dios a hasi. Kak di mi ruman homber ei tabata. Basta bandido, ha? Bin. Michael, skrik! Ora den pasado na kas, nos ta hasi orashon etcetera, ni yega e ta yega, pasobra ni resa kuné. Satanas a gar'é un dia, un tempu, batié. E dia ta tin shete adikshon. Imagina bo shete kaba, shete bisio. Feisaya te sigaria te Sigui bai, sigui bai, sigui bai, te casino, te bai, te bai. Na mundo di perde su trabou y tur cos. Ma un dia di Señor, no ke mas asina aki. Mi ke un bida nobo. El a duna Señor su bida. Awe tin Michael ku ta resa pa e stan den prizon. Esnan ku ta lanta hende tumbá. Mi ke bo komprendé poder transformador ora bo risibí Cristo nase di nobo. Mi ta pensá mi mi no di teoria. Ruman Franklin bin, e homber ta resa aki bin, bo tambe bin. Mi ta korda ainda. Bida bati bo basta. Mi ta kòrda ainda ta konta. Bida ta bati bo komo un hòmber hóben luchando bo luchanan. E ta kòrda, e ta bisa e ta labando su outo, e ta tende e mensahe bin, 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 bin. Ku tur su luchanan, tur su debilidatnan. Ma un dia el a tende e mensahe. Mi ta kòrda ainda sintá ta prediká den un sala, e ta sintá na man drechi, kaminda su mama ta sintá asina aki. Kaminda mi ta aki na asina aki. El a entrega su bida na Cristo Jesus. Mira e poder di Dios ku a transformá e hòmber aki awe mainta. Bisa mi ora hasi orashon ku bo, bo no ta sinti e presensia e poder di Dios? E por hasi pa bo tambe awe mainta. Mi sa kua ta bo debilidat. Mi a pone tur klas, por tin hende muhé aki den. Mi, e, Dios, e, e bida nobo ta real, ruman, no ta wega. E di, si un hende ta den Cristo, e ta un kriatura kompletamente nobo. Porque si bo no lanta para mes, awe mainta. Pero no bandona e sala aki sin ban ku nos na final dje servisio ku a bai despues dje alabansa. Nos ta kambia pañanan aki nanan. Nos bai Playa Canoa pa bai un servisio di bida nobo. Kaminda hòmber i muher en bia ta wòrdu derá den Kristu Hesus. Nan a bai bou di e awa pa piká kaba, pa bida bieu kaba, pa bida maldishoná kaba, pa bida bashí kaba, pa bida débil kaba, pa bida ku herida kaba, i pa nan sali for di e awa ei hòmber i muhernan nobo, i shelu habri un bia mas i deklará, Esaki ta mi yu stimá. Den ken mi tin gran goso. Mi ta invitá esnan ku a disidí pa wòrdu boutisá awe bin dilanti. E ruman ta hasi orashon pa duna boso un bida nobo di bèrdat. Pa boso tin un bida tur ku ke wòrdu boutisá, bin, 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 bin. I si bo no a bin prepará mes, no wòri, dal bo stap, ruman, bin dilanti. Òf wende kisas bo a wòrdu boutisá den pasado. Pero bo no experiencia e poder di Dios den bo bida. Y awe bisa, Señor, mi ta derrama mi... Bin mas dilanti, bin mas dilanti, bin. Oh, subi aquí riba, mes, subi aquí riba. Subi aquí riba, bin aquí riba nan. Nos haci oracion pa boso. Bin, bin dilanti. Tur ora bautizado bo mente. Bin, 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 bin. Bin, tur ora bautizado bo mente. Ken mas? Tin hende mas? Tin hende mas? Ku awe sin miedu. Señor a tami aki. Sa bo bini prepará para bisa Señor, mi ke muhé na bo mente. Bo ta dje grupo ku mi a bisa kisas bo aseptá Cristo den pasado. Den kualke iglesia. Pero si mi puntra bo, ba eksperenshá e poder transformador dje Spiritu Santu. I awe bo ke wòrdu boutisá ku kandela di Spiritu Santu, bo ta bo bin dilanti awe meinta. Kisa bo den kualke iglesia den pasado, pero bo ke risibí awe un unshon fresku, e Spiritu di Dios riba bo. Bo ta bo bin dilanti awe meinta, promé ku orashon. Tin wena asina awe meinta? Tin wena asina awe meinta? Ruman Franklin risibí rumannan ku awe meinta, shelu ta di goso. Awe tin fiesta den shelu. Resa pa nan meinta. Ku n'e momento ki kaba bida nobo a kuminsá. Laga mi sabi n'e momento Beibel ta bisa nos. No tin otro okashon ku shelu di fiesta sin ta ora hende nanse di nobo i nanse di awa i spiritu i Dios deklará nan su yu. Ruman resa awe mester Dios a declara nan su yu awe mainta. Mm. Prome ku mi resa, tin un persona ku mi ke yama awe mainta. Mi a spera ku e mes lanta, pero mi a mira ku e no a lanta. Mi konosé ku el a traha duru tras su kas, pero diabel a hòrta tur kos for di dje. Awe mi ke yama e persona Henry dilanti, o mi mes ta bin seka dje. Ta un persona ku tur ora mi ta puntra unda e gai aki ta. I m'a bin mira ku ta akinan e ta. Awe mi mes ta bin serka bo, so mi konosé bo hopi tempu. Dios por debolbé bo bèk tur loke ku enemigo a horta fe bo. Mi sa kuantu bo a lucha pa bo kosnan ku bo tin, bo famia, pero enemigo a horta tur kos fe bo. Awe mi ke bisa bo, Pa dal bo stap e fe i purba ku Señor. Ban dilanti awe meinta. Por ta apesas bo no a bin prepará, awe Dios ke hasi algu nobo den bo bida. Mi konosé bo hopi tempu, mi sa kon bo a lucha. Ora mi pasa na bo kas, mi ta mira bo kas ku bo a lucha p'e. Kon enemigo a hòrta tur kos fe bo. Awe Dios ke hasi bo hende nobo. Dal bo stap e fe awe meinta, prome ku nos resa. No wak no hende, Dios ta bai hasi algu nobo den bo bida. Dios bendishoná bo hende. Ta hendenan ku mi konosé nan bon bon. Pero enemigo tin bia ta horta nos cosnan. Pero Dios a mi pasia liber. Mi no sa ku tin un persona mas awe meinta prome ku nos resa. Abo sa bo lucha. Abo sa kiko enemigo horta for di bo. I bo ta deseá di ta liber. Awe ta bo oportunidat. No laga bo momentu pasa bai. Bo no sa di mañan. Awe ta bo dia. Dios bendishoná bo, hoben. Awe ta bo dia. Awe ta bo dia. Awe ta e dia ku Señor ke hasi algu nobo den bo bida. Mi sa ku tin un persona mas awe mente ku ta bisa, Mi tambe no ke laga e momento aki pasa bai. Mi tambe ke entregá mi bida awe mente. Mi tambe ke eksperensiá e poder di Dios den mi bida. Bo a mira hendenan adikto, Dios a hasi nan liber. Hendenan ku problema den bida, Dios a hasi nan liber. Awe kiko ta bo, kiko ta bo Situacion awe meinta cu Dios no por haci. Tin algo imposibel pa Dios? Tin un persona asina? Nos ta bay pa rezando. Nos ta bay reza awe meinta. Laga nos reza. Si. E ruman ku a sali bai ku su pareha, el a disidí pa Kristu. Bida a por sorprendé nos. Hende yòn, all of a sudden salú ta bòltu. E mester di un tèst mas importante den su bida awe mainta. Pa wak si un supstansia, si un malesa a plama si òf nò. Pero e di manera mi kabe teste, awe mi bida nobo kuminsá na Kristu Hesus. Entonces di mañan mi no sa. Nos ta resa p'e tambe mi ta discord e yama Daisha kòrda bo Jesu nos ta resa awe meinta. O Dios awe meinta tin un hende mas. E no laga mi sa bo algu mas awe meinta. Bo sa palabra di Dios ta bisa? Tin un tempu stipulá pa tur kos bou di solo. Ta pa koinsidensia bo ta aki awe mainta? Dios bisa bo tin bia, ah, esaki ta bo tempu ku mi tin pa bo. Ora Dios su tempu yega, no kore. Laga mi bisa bo, ma mi rende kore, nan no kere bin na bon, nan a bin na malu. Bin na bon, entrega Señor bo bida. Si tin un hende mas awe mainta, no duda. Sa bo bin pa prome bia awe, di ki mañana den aki? Pero bo ke un bida nobo? Lanta para entrega bo bida. Bo ke un bida nobo, kabayero? Bo ke un bida nobo den Kristu Hesus? Tin un bo prome bia awe por ta. Señora tambe? Bo ke un bida nobo den Kristu Hesus? Bin, kita stroba bo. Bin, bin. Wena bin bin prome bia awe, pero bin, no worry, bin. Duna un man. Dios bendiciona. Dios bendiciona. Dios bendiciona bos. Laga mi sabi, laga mi sa aki. Specialmente, mañana meinta nos no tin un servicio regular meinta, pero anochi un anochi servicio special di ta luna hende grandi. Special, laga mi sa bo, nos ku ta grandi. Si bo tende su bos awe, di mañan bo no sa. Bo sa kuantu hende a drumi sin lanta? Special e grandinan awe, mi ke invita bo prome ku mañan di hende grandi, di mañan bo no sa, seya bo bida ku Señor. Pasobra e bida nobo no ta pa e bida aki, ta bida eterno bo tin den Cristo Jesus. Bo a entrega bo bida kaba na Cristo Jesus? Amen, gloria a Dios, Dios ta bendiciona bo. Ruman Franklin ta ora pa nos resa. Pa Dios declara su yunan, habri shelu awe, proclama boso su yunan y spera cosnan maravilloso, mi amigo. Tur loke enemigo a tuma ta biniendo bek. Bo bida nobo ta biniendo bek. Marilva, Dios ta haci cosnan maravilloso den bo den e nomber di Jesus. Loke bo wowo no a mira, bo orea no a tende. Bo bida ta scondi cu Cristo den Dios, pa pronto mira bo sernan stima den e nomber di Jesus. Tweede mas awe meinta. Bo sa, como predicador di evangelio, e ta haci un cos. Si bo predica evangelio mira hende haci corazon duro. Pasobra tin ora bo ke mira un bia, no ta forsa forsa bo awe meinta. Pasobra nos no gana ni un depchi, ni sèn, ni plaka. For di nos interesa bo salbashon eterno. Bea ke den bo kas un bia un para ta bati su kurpa tur kaminda. E e e e e e e e ta bira salida. E ta bati su kurpa. Dam! Bo ta seka dje. Anto segun e ta daña bo ke hasié. Bo se para. Ta libertat mi ke na bo. Mi ke na bo bo libertat pa bo ta liber. E ta keda kore. Stop di kore awe. Señor ke salba bo, duna bo libertat, victoria, bida nobo. Si no tin mas, mi hermano Frank, hasi oracion final aki, consagra e ruman aki na Señor. Y no laga nada stroba bo. Pasobra tienda yega y nan bafa y djes algo aki nan, diablo a bisa di aki, no bay nada, yo bay bo cas. Ora Señor papia di mi carne na tende mi bos. No laga nada separa bo dje amor di Dios. Nos bai playa kanoa by the way ora nos kaba nos ta bin bek nos ta e lugar ta wòrdu un lugar di fiesta tabatin mesa kuminda kiden shampaña sin rom etcetera ku kos saludabel bo ta ei pero nos lo selebrá ku awe hende haña bida nobo den Cristo Jesus aleluya. Laga nos resa awe mainta. Señor nos Dios, nos ta alabá bo awe mainta, Señor. Danki un bia mas, Señor Dios, awe mainta, ku bo palabra no ta bolbe bashí bek, Señor Dios. Tata, danki ora e tempo a yega, Señor Dios. Abo, Señor, a yama bo yunan, Señor. I nan a skucha bo e meinta i nan a respondé pa medio di fe, Señor. Tata, we meinta, Señor, ku bo palabra we meinta por kumpli kabal den kada un su bida we meinta, Señor. Ku e poder di Dios awe meinta, Señor. Oh, yes, God. Ora e hendenan ke wòrdu derá den e awa di boutismo awe meinta, tur debilidat, Tur e homber bieu por keda, Señor, y un simia nobo di Dios. Yes, God. Di e poder di Dios por baha den cada uno y nos por mira hombernan y damanan nobo wordo lanta Yes, God. for di e awa di bautismo, Yes, God. Señor. Tata danki, Señor Dios. Yes, God. Nos sa, Señor Yes, Dios. God. Nos a experiencia personalmente. Yes, God. Do it again. Ku esaki no ta un teoria, Señor. Bolbe hacié, Señor. Bo ta haciele Hacié, sigur, Señor. Dios. Do it, Lord. Hacié, Hacié, Señor. de cada uno Do it, de Lord. cada Señor. Do it, Vamos, Lord. Espíritu, Oh, yes, y God. consagrar y Yes, apartar God. cada un de persona Yes, God. que Señor. O tin ku ta bini ku nan debilidat. Tin ku ta bin ku nan rasgo di karakter. Tin ku ta bin kansá di e bida aki, Señor. Pero Tata nos sa, Señor, ku tur ku bin serka Bo no ta bai mesun kos bèk, Señor. E siego a bin i a bai ta mira, Señor. E koho a bin, Señor, i a bai ta kana, Señor Dios. O esun mará pa endemoniá bai liber for di e demonionan, Señor Dios. O Tata, bo a bisa nos, bo a bini pa hasi nos liber. Bo a bini pa deklará libertat. Deklará libertat riba e dama i e kabayeronan aki, Señor. Espesial pa e kabayeronan, Señor, ku enemigu ta di focus riba nan pa mara nan. Hasi e kabayeronan aki liber den e nòmber di Hesus, Señor. I hasi nan un ehèmpel di bo poder awe meinta, Señor. Bendishoná nan grandemente, Señor. I hasi nan un vaso pa bo poder manifestá atraves di nan. Ku ainda bo ta Dios, bo por kambia hende su bida, Señor. Usa nan sirkunstansia awe meinta, Señor. Pa tur hende por mira. Oh yes God. Psicólogonan por mira, psiquiatranan por mira, dokternan por mira. Oh yes God. Yes God. Oh yes God. Yes God. Por cambia vida di Yes hende, God. Señor. Yes No ta God. importar bo Yes pasado, God. pasado. Oh sí Señor. Abo Do it creador. Lord. Por Do it haci Lord. algo nobo. Do it Lord. Do it Lord. Bendicionan nan awe meinta, Señor. Prepara bo spirito awe meinta. I mi ta pidi bo pa kada uno, Señor, ku a pèrdè loke enemigo a hòrta, debolbé nan bèk loke enemigo a hòrta. Tin di nan, Señor, ku enemigo a hòrta nan famia, nan propiedat. Yes, God. Manera Job. Pero manera pa debolbé Job bèk tur loke enemigo a hòrta, debolbé nan bèk awe meinta loke bo a hòrta. I den futuro, Señor, bida eterno den Cristo Jesus. Yes, God. Danki, Tata, we meinta. Danki pa bo gracia, Señor. Danki pa ainda bo, bo evangelio tin poder pa cambia hende, Señor Dios. I Tata, we meinta, mi ke corda e dama ke caballero ku a sali bai, Señor Dios. Ku abo por toca nan caminda nan ta, Señor Dios. I nan por kue ruta pa laman pa nan por entrega nan bida, Señor. Pero si ta otro, Señor, spar nan for di e man di enemigo, Señor. Pasobra nos sa, Señor Dios, ku ora e situacionnan aki presenta di bautismo, di entrega, e enemigo ta trece duda, e enemigo ta lucha den bo mente, Señor. Pero Tata, esun ku bo a yama, sea pa bon òf pa malu, tin ku bin serka bo, Señor. Spar nan pa bo, mi Señor. I un dia nan por entregá nan bida na Kristu, Señor. Ku nos por tende testimonio den e lugá aki kon abo a yama e dama ei i e kabayero ku a bai, Señor. I si tin hende ainda den e sala aki, Señor, Ku ta den e lucha, ku ta den e valei di desishon, Señor Dios. No duna nan pas den momento ku nan skonde nan bida den Kristu Hesus, Señor Dios. Danki, Tata, awe meinta. Danki ku awe meinta, Señor, di fiesta den shelu. Pasobra hopi alma a responde pa Kristu awe meinta. I awe nan tambe por eksperensiá E kos tan grandi ku abo tin pa nos. Danki nos ta pidi den e nòmber presioso i apartá kada unu pa bo honra i gloria. Awe meinta den e nòmber di Cristo Hesus. Amen. Awe meinta. Ku Dios bendishoná bosa. Ku Dios warda bosa. Sea I sa ku awe gloria. meinta tin fiesta den shelu awe meinta. Ku Dios bendishoná bosa. Dios bendishoná bosa grandemente. Ya gran kos la hasi E lastima e mundu. Un momento asina ki Dios ta bon. Na e momento aki e rumannan lo hiba boso akinan nos lo kambia kambia paña. Boso tur ta invita pa join nos na Playa Canoa kaminda awe bida bieu na loke ta dora. E bida nobo lo kuminsá den e nòmber di Hesus. Spiritu Santu lo baha riba boso i kosnan maravioso lo pasa. Nos a kambia paña kinanan, bai Playa Canoa, nos por kambia bèk na Playa Canoa, despues nos ta bini bèk pa e selebrashon maravioso. Ku Dios benshoná bo. Den e sala den banda ki banda, nos ta pasa den banda ki banda pa nos por hasi e kambionan. Pa tur pueblo gose i yega na Tata.